Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 20, mwei nĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu, tweew'anie tweekĩwa yĩ tũkakomana vaa studio na atongoi angĩ kĩvathũkany'o me vo nĩmokie, nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwaneenania nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O ta kĩthĩo, tondũ twĩkaa twĩneenanĩsya maũndũ ala maendee ũkĩtĩka vaa nthĩ itũ ya Kenya, maũndũ ala meũtũkonia ithyĩ ta Akamba na Akenya kwa jumla. Na ũmũnthĩ nĩenda tũsyaĩĩsye mũno maũndũ meũkonia ũsakũani wa 2027. Nyie naku nĩtwĩsĩ kana vatielye myaka ĩlĩ na twasye ta mwei to ũmwe ũu nĩ kenda tũthi ũsakũaninĩ, nũndũ ũsakũaninĩ nĩ mwei wa 8, mwakanĩ wa 2027. Na yu ũteti ũendee kwĩkinyĩĩa mũno, maũndũ ma ũsakũani ũsu nĩmaendee na kwĩyumĩlya. Kya mbee nĩ atongoi amwe ala me silikalĩnĩ kũneena ndeto ikwoneka ta itonya kũkĩlya ĩvyũvyo mũno sya kwasya kana ũsakũani ũsu meteelete ũvike mo mai na maũndũ maingĩ. Na kula syaema kwĩana sya President William Ruto makoya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ syaingĩvanga. Na kavindanĩ kau, atongoi angĩ silikalĩnĩ ta Musalia Mudavadi nĩmeũleana na kĩu mũno, mayasya President Ruto akavĩta kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte ya kĩdemokrasia ĩlevenĩ vate kũya. Kũu ũneeni ũsu wa mũyumbe wa Wajir no ngwĩtha ndiũthaũke ũu tũendee, nĩwĩthĩwe ũyumĩlya ĩvyũvyo mũno. Nĩtwĩtha twĩneenany'a mũno na atongoi ĩũlũ wa kĩu kya kũya kura kana kũng'ea kura isu sya 2027, novo IEBC nayo yĩyumĩlilye na kũvyaĩa ĩtheka maũneeni ta asu ma kũneena ĩũlũ wa kũya kura sya 2027, vala IEBC ĩkũweta kana ũsakũani ũsu ũkentha wa ũw'o na umĩlu na ũĩkĩĩku, na atongoi nĩmaĩlĩte kwĩvathana vyũ na ndeto sya mũthemba ũsu. Kavindanĩ kau, nzama ya kũĩkĩĩthya ũu, wĩananu maũndũ ma wĩw'ano ya NCIC nayo nĩkũkany'a ateti ĩũlũ wa kũneena ndeto sya mũthemba ta ũsu itonya kũthotheea ithokoo. Kwoou maũndũ asu meũkonia IEBC nĩmethĩiwe mũno maineenewa kyumwanĩ kĩĩ, na mawoni kĩvathũkany'o maendeea na kumĩla mũno ĩũlũ wa maũndũ asu ma ũsakũani wa 2027. Kavindanĩ kau, President Ruto ũmũnthĩ atinda ĩlembetanĩ ya Ũkamba kanisanĩ wa AIC Bomani, nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, kyathĩnĩ kya kũmwilĩla moko Bishop mweũ wa AIC Machakos Area, ũla nĩ Bwana Kalonzo nĩweethĩwa atw'ĩkĩthw'a bishop, na ĩndĩ Ruto atinda vo aneena maũndũ maingĩ twakwetye nthĩnĩ wa maũvoo, nĩkwatya nĩwoona, na ĩndĩ nĩwayasya kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩũthũkũmwa ta kũla kũngĩ, na silikalĩ yake ndĩũvatha onentha, ndĩũvatha kĩsio onetha kĩyaakũna kura ũndũ vaĩlĩte, na aĩkĩĩthya Mashujaa Day nĩyũkĩte Kitui, matukũ 20 mwei wa 10. Na ĩndĩ Ruto kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti nũthingilĩile, asya ũlei mai na agenda, na we akasyoka ĩngĩ 2027. Kwoou easya nĩ two term, ũlei namo mayasya nĩ one term. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nũthingilĩile, aweta nesa sanzũ ndesa kwĩkonya na silikalĩ ya President William Ruto. O na kũilyĩ ata, easya silikalĩ ĩsu mokonĩ mayo yĩ na nthakame, na we ndesa kwĩkonya nayo o na vailyĩ ata. Gachagua yo ngalĩko ya US, na no ũnaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ katĩ wa maũndũ angĩ. Kwoou maũndũ asu naweta onthe na ala angĩ mekwĩtha makwĩyumĩlya, twĩtha twĩmakona vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa na atongoi ala twĩ namo. Ũmwe ndanamba ũvika, ĩndĩ e nzĩanĩ nĩnamwona aendee kwĩkĩwa kaneni, nũkwĩtha aivika o tũyambĩĩa nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwatambany'a ĩmwe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mawoni maku tũma kwĩsĩla 23915, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Subscribe. Oyu twĩ 100,000 tũsongete nesa nthĩnĩ wa channel kya YouTube, na nĩ mũvea mũno no kwĩtha wendee na ũtũkwata mbau ngalĩkonĩ ĩsu. Namba ya simũ nĩ 0113809775. Namba ĩsu ya simũ, minye nesa, masaa ma ũkũna simũ mavika, ũkũne simũ, ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, na wĩkyangĩa nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na o ĩngĩ, nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Karibu tũtambany'e nginya mũthya, na ĩndĩ nĩenda kũthokya atongoi ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwamamanya kwa masyĩtwa moo na maumĩte va. Na nĩenda kwambĩa na vaa vakuvĩ nakwa nĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Kilonzo. Na ĩndĩ Mheshimiwa, nĩkwatia watinda nesa na watũa nesa ya mũthya twenanĩtwe myei kauta vu yavĩta. Ndiwasya matukũ asu watũa nesa. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante, nĩtwĩa nesa. Mbee nĩtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kũmbia matukũ asu. Kĩngĩ nĩmũtũngĩe mũvea mũno Mũtongoi TV nũndũ wa ũnthokya kũũ nĩneenany'e na Akamba. Kenya yĩ ma deputy governor 47. Na kwona ne ũseo nũkova no ũndũ wĩ maana, so I thank God na nĩngũmũtũngĩa mũvea mwene. Kwanza, ala matũsyaĩĩsye kana matwĩthukĩĩsye, nĩmendeewa wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya mũseo. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana DG, eh? Asante. Aya, na ĩndĩ nĩtwĩtha twĩneenany'a. Na ĩndĩ kĩvĩla kĩu ũkwona kĩ vaa kĩte na mũndũ nĩ James Mbaloka. James Mbaloka nĩ mũteti kuma kũya Kibwezi West. Nĩkwatya ĩngĩ nĩmũmwĩsĩ nũndũ 2022 okitĩa kĩvĩla kĩu kya ũyumbe na tikiti wa kyama kya UDA nĩ ũkĩte, e o vaa within the studios, kũu nũkwĩtha ailika o twendee. My brother Kilonzo, nĩkwatya watũa nesa. Asante. Syumwa isu tũtelona na Ĩkũmbĩnĩ. Yeah. Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩĩ, mũsyaĩĩsya, eka nakwa nose kamwana kaa nĩmũkethye na ngũmũthokya Ĩkũmbĩnĩ. Na kya mbee ngwambĩĩa kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenge mwanya ũsu wa tũkomane vano ĩngĩ. Na ĩngĩ ngũtũngĩa Erastus na Mũtongoi TV nũndũ wa kwona twaĩlĩte kũkomana vaa na kũĩvya mwene nzĩ. Ũndũ nasya, nyie navika vaa nĩthĩaa nũkĩte kũĩvya mwene nzĩ na kũtetea silikalĩ. Na ngũthokya andũ monthe kuma umonĩ wakwa wa kũũya Mũsengo, Ũsĩanĩ, Mũtitũ, Kabati na Mũtomo. Kwanza ve na contractor vau ũndũmĩe simũ ĩsu ũndũ wasya ĩsisũ ĩthũkũme, etawa Caleb Kĩminza. Aisye simũ ĩsu sua nũkũmĩkũna, na enda ĩthũkũme nĩ kana ĩthĩa amĩkũna no ndethĩte ĩtũkwatĩ, lakini nĩ shabiki witũ mũno. Okay. Na namwĩa nũsisya. Ũkw'o tũkomane, tũkunĩkĩle syĩndũ ii, na tũimanya vala twĩ na vala tũkwenda twĩthĩe. Thank you. Yeah. Na ĩndĩ nĩw'o simũ ĩsu ĩkũnawa nĩ andũ aingĩ, kwoou wakũna wentha yĩ busy, nũjaribia o ĩngĩ, nũndũ laini wĩnthaa ũkũnĩtwe nĩ andũ aingĩ. Kwoou kũnaa ũkatata ĩkalika nĩ kenda ũkatumwa, nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa yĩthaa yakwa na atongoi aa, yĩthaa yitũ ithyonthe, o naku nĩ kenda ũsĩthya nĩwaumya mawoni, nĩwachangĩa kĩla tũendeesye. Na ĩndĩ ũtũ naũtavya nĩ kana endeea kũtũma mawoni Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ page yitũ kana channel kitũ kya YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live, semba nthĩnĩ wa mĩtandao ĩsu, tũmĩa mũnyanya ũla wĩ vaasa link ethukĩĩsye na aichangĩa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩambĩa DG. Nĩnĩ naweta ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ĩla yendee na kũkũsĩwa nthĩ yitũ ya Kenya. Tũnatindaa vaa twĩneenea ĩũlũ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Yu tũũneena yĩ vo, nĩ fully constituted, eh? Twĩ na mwene kĩvĩla na twĩ na makomishona thanthatũ kũu nzama ya IEBC twĩ nayo. Na twĩ na nzama ya IEBC, ve kĩndũ kĩmwe ene nthĩ ingĩ methĩĩtwe mayĩkũlya, nzama ya ũsakũani na mĩvaka yĩthĩĩtwe kwĩtha yĩyũngamĩe independent, nũndũ IEBC vaa kwa I nĩ independent, kwonany'a nĩ nzama yĩyũngamĩe. Wasya maũsakũani ala methĩĩtwe vau ĩtina, Mheshimiwa, ta wĩthĩĩtwe ũtetinĩ o kwa ĩvinda yĩasa, nũkwona nĩw'o nzama ya IEBC yĩnthaa yĩyũngamĩe ũndũ yaĩlĩte kwĩntha yĩlĩ? Kũndũ kũmwe yĩĩ, kũngĩ o aje. Kwĩ some cases wĩthĩĩtwe kana IEBC yĩkalĩ, ĩkũna ũkethĩa no yakũna nesa, kũngĩ ĩkakũna ũkethĩa no kwembua na mathĩna. Saa ingĩ yĩitumwa ĩndĩ ĩlika mathĩnanĩ twambĩĩa kũtetania ithyĩ ene kwa ene. Yes. Kwoou wasisya, ve ũsakũani ũkũnawa, ũkethĩa at least ene nthĩ ma Kenya mew'a. Ona tũineena ũkũ, ta yu ũkyanĩonĩ, ta yu tũũneena. Ũkethĩa ona ene nthĩ nĩmekwĩtĩkĩlana na IEBC, na nĩmeĩtĩkĩla ũsakũani ũsu wĩ sawa. Yes. Like ũsakũani wa transit kuma KANU to multipartism, nini, ũsakũani wa 2002. Yes. Wasisya watiie Kenyans marĩte o duniani ũkethĩa ta mwa andũ ala mena mũyo. Ũndũ imeew'a mũyo, the then, the ACK nĩkũnie wĩa mũseo. So, I think kumwe makũna, na isyoka isisya ĩngĩ naw'o ũsakũani ũla waatĩĩe mwaka wa 2007, 2008. O syĩndũ ila syeethĩiwe. Kwoou, saa ingĩ makũnaa nesa, saa ingĩ maikũna naĩ. Na nĩona kwa kũkũna nesa, nĩ ndipendeaa na o ũndũ maembwe na ĩvinda ya yũmbanĩsya, o ũndũ meũkwata support kuma o kwa andũ ala ahusika, na also prevailing environment. nĩ matter mũno. Nũndũ ona oyu, no ũseo tũkasya, weew'a syĩndũ imwe ila siũneenwa no atongoi, wasisya o kũu mĩtandaonĩ ũndũ siendee. I think yu tũineena from the nationhood perspective. Yes. Embwe nĩtwenda nthĩ ĩtawa Kenya, IEBC has a job to do. Ĩĩ, nĩngwĩtha ndithaũka ũneeni wa women rep ũsu wa Wajir na ũneeni wa Mudavadi twendee. Nĩtũnamba ũvika, no weta IEBC kũkũna syĩndũ nesa ĩvinda nĩyĩendaa yĩkyangĩa mũno. IEBC yu twĩ nayo kwa oyu yĩna ĩvinda, myaka ĩlĩ na kavinda, yani kavinda nĩ kakuvĩ mũno kala IEBC ĩno yĩnayo. Nũkwona kwĩyũmbany'a kwayo nzama ĩno twĩ nayo kwa oyu ta kũkwĩtha kwĩanĩte ĩvinda ĩla yĩvo nĩyanĩte IEBC ĩla twĩ nayo kwalany'a ũsakũani wa ũw'o na umĩlo? Yeah, thank you. Yu nĩ kũlya seo. Kĩndũ kya mbee, kĩnyie, vala nĩilyĩ, Yes. o nela naĩ mbunge, nĩnasya IEBC nĩyaĩlĩte ĩmbe yĩkũna wĩa wayo continuously. Lakini yu yũka yamina ũkũnĩthya ũsakũani. Yes. Ya, ĩyũka ĩyĩka, ĩtawa ata? Maithi mayĩka analysis ũndũ mana perform ĩĩ. Nĩvavenda ũseũvw'a, nĩvavenda ũtwawa mbee, mayosa mawoni kuma kwa ene nthĩ ma Kenya. Na tamo andũ ala technical agency. Yes. Ũyĩthĩa kĩ budget allocation. Ũkasyaĩĩsya the first 4 years. Tiyĩmbwa ti andũ aingĩ tiyĩmbwa ti kana twĩna IEBC. Nĩmaĩlĩte mbwa mai facilitate wĩa continuously maĩlĩte kũna wĩa. No specific to your question. Ĩĩ nasya ĩvinda. Yes. Myaka ĩlĩ IEBC no ĩthũkũme. No ĩkũne ũkethĩa no yakũna pretty no ya deliver ũsakũani mũseo. Nũndũ vena secretariat ĩla yĩthĩĩtwe yĩkũna wĩa na mesĩ kĩla mekwĩka. Na andũ, by the way, mena ũtũĩka makalembwa na interference. Kũlikĩlĩla. Ona ii, ona nĩ believe IEBC no ĩkũnĩthya ũsakũani. Ũkethĩa tambĩĩa saa 12. Tĩiũvika saa 11 na second 2. Tũtavikĩte saa Ũla ũnũenda ũmanya mũsumbĩ wake wĩsĩ mũsumbĩ wa Kenya no. Ũla ũnũenda ũmanya MCA wake wĩsĩ MCA no. Ũla ũnũenda ũmanya whichever leader in Kenya. Yeah. Lakini is that possible? No. Nũndũ wa interference. Point number two. Ve syĩndũ imwe itonya ũneenwa na andũ, ũkethĩa nĩsyĩkũinja nthĩ. Yani, nĩsyĩkũũmĩsya nthĩ ĩno. Yes. Both internally and externally. Na nĩasya ũu nĩkĩ? Vaa ve andũ nthĩ ĩno yaitũ ndimaeleawa. Nĩkĩ? Nĩtwĩsĩ nesa kura wamũkaa ũkakũna. Ĩĩ. Lakini nũndũ wasisya Kenya Kwanza syĩndũ ila yĩkĩte, ila nzeo, nũndũ ĩmbe yĩ ũndũ ũthũku kwasya vai kĩndũ serikali yĩkĩte. Lakini ũkasya syĩndũ ila serikali yĩkĩte, ila nzeo, na ila nthũku yĩkĩte, tũũ tũnini tũseo nĩtũũvasya ndoa nĩ ino mbingĩ vyũ mekĩte nthũku. Na yu ũyĩthĩa kĩndũ kyu nũndũ ĩmeũsisya makethĩa, nĩ kwĩu last week, nĩnaĩ na kũu Kisii. Yes. Na to make matters good, twendete no tũnaendaa ũtiĩu ene nthĩ measya ata tũsyokete o the same. Everywhere ni, yani wananchi wenyewe ona Rift Valley, the message is one term. Ona kũla ũte expect. Okay. So, yu yĩthĩa kĩndũ kyu wakĩsisya ũnoethĩa ĩ nthĩ yĩna woo, vena woo mwingĩ vyũ. Okay. Ũterminate. Now, nĩkyo wona kĩndũ kĩno kyambĩĩie o ta ngũĩ. Tweewa kũũya ve nzamba yanenie na kũu Uasin Gishu, yawa nĩ ya Standard 2. Yanenie yasya, vai mũsumbĩ wa term ũmwe. Ĩngĩ eimbwa yĩkata. Mo meimbwa mayĩkata andũ ma naku. Na yu tũyona ũtee ngũĩ, asya, makatata kĩla kĩtonyeka. Onengwe pakekwata. Na ti ona ũtengwe twekalanga. Tweew'a na kũu Baringo mũndũ ũngĩ asya, "Nithyĩ tĩsĩ kũmanufacture ũsumbĩ, nĩ ta manufacture wa over 24 years. Hata hii, hata 20 years we can." Nĩwĩsĩ syĩndũ ii no siendete. Na wasisya kwĩna mashirika ala maĩlĩte ũkũna syĩndũ ii ũkethĩa nĩ meũ slow down. Now, o twendee, maandamano marana, for the first time in the history ya nthĩ, a sitting minister wa security okĩla issue shoot to kill order. Na isu, at least, no wasya ye either minister wĩwie woo na ateleza. But what happened after that? Some more leaders come forward, including our head of state, kwasya andũ mathũkũ. mũika witũ. Now, following day, unaona mũndũ wĩkalĩle kĩvĩla nesa kya foreign affairs in National Assembly. Ũ chairman mwene aiasya mũsumbĩ nũkosie, andũ aa maĩlĩte kũathwa makoawa. Now, when you look at those sentiments, na ĩla latest ya another MP o UDA, ndĩsĩ UDA kana no Kenya Kwanza, okĩla asya, ona vai na thĩna, makausũĩsya. Yu syĩndũ isu, sentiments isu waisisya, nĩsiũthatya Kenya, na ũkethĩa nĩmeona. Kumbe kula ite ikũna, tĩsama nzama nzame. Nĩtũkĩte ĩngĩ. Yes. Mheshimiwa nĩwasũngĩa vu kwa ũneeni, nĩngũa nĩthaũke ũneeni ũsu, nĩ kenda twoselele vu kwa ala mũtanesa ũwĩw'a. Mheshimiwa Mbalũka, nĩkwatia watũa nesa. Ndwĩ nesa. Ĩĩ, myaka mbingĩ, ya mũthya twaĩ kũmbĩnĩ naku nĩ 2023, mwei wa 11. Mheshimiwa nĩ waa mũno. Na ĩndĩ ti karibu mũno kũũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Asante. Wethĩwa twambĩĩa, na ĩndĩ nĩkwĩtha ndiũnenge mwanya, nĩ kenda wĩsĩthĩa no watumwa na mbaĩ. Tũtanamba ũvika kwaku, kana nambe kũthokya mũndũ wĩ Kilonzo. Kilonzo, twĩ vu ĩkũlyonĩ ĩsu nĩĩkũlĩtye DG, yes, ya kana nĩtwĩsĩ nesa nzama ya IEBC yaĩle kwĩtha yĩyũngamĩe. Yes. Lakini watata ũsisya maũndũ ala menthĩtwe maikĩtĩka, nĩũkwona mheshimiwa kwa ngelekany'o Raila Odinga, kwa ĩvinda yingĩ, yes, nĩwĩthĩĩtwe ayasya kana ũsakũani wĩethaa wĩthi nesa, nĩwũyĩawa. Nzama ya IEBC, from where you sit, no wasye kana nĩ independent, nĩyĩũngamĩe? Thank you kwa ĩkũlyo ĩsu, na eka nĩyoselele na kũsũngĩa kana vala twambĩĩe siasa na kũsakũana, twambĩĩe na kĩndũ kyetawa mũlolongo. Andũ mendaa meima kwova lainĩ, metalwa. Na ĩvinda ĩsu twasisya, we Moi ethĩaa na following, no avĩtaa. Na andũ mooka mo metetea twa advance to secret ballot. Kuma 97, after 97. Na wethĩa no yatũtethya, nũndũ twasya 02 twakũna kura. Nĩyasya atalilwe nesa, na wethĩa mũsindi nĩwamanyĩka nũũ. Vate na wĩa mwingĩ. Na twauma 02 2007. Na 07 twatũmĩa secret ballot, na yatũnenge mũsindi. Lakini vaumĩla a group of people yavĩndũa kĩla andũ mawetete. Na nĩvo twonie Kibaki akwapishwa ũtukũ 07. Na ti kĩndũ kyaĩ kĩseo. Na kyatũnenge way forward ya kwambĩa kũmanzana na syĩndũ digital, na tũmanye ũndũ tũtonya kũsovya ĩlengete ĩsu. Yes. Na twauma vu nĩvo twokie na 2010 constitution. Na twauma yu kwa ACK twoka kwa IEBC. IEBC, yes. Na twamĩambĩĩa 2013 no twonie loopholes. Ũndũ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, ũla watw'ĩkĩthisw'e mũsumbĩ tiwe wasindĩte. Na twoka 2017, twa repeat all the same. Na vu koti yalikĩlĩla, yasya kweli, vano ve kĩndũ kyũthiwe naĩ, ĩĩ, na yatũtũnga ĩngĩ ĩlevenĩ. Kĩla Raila wekie nĩ kũlea kũtavya andũ make masyoke na withdraw. Yu nĩvo Uhuru wosie mwanya asinda. Okay. But 2022, nzama ĩsu ya IEBC ona nĩnanengiwe award UK to be the most competent. Na kĩla ndonya kũkũlya the new chairman, no ũndũ ũla Chebukati nde vakuvĩ, but ve na secretariat ũndũ DG waweta. Yeah. Nekale nthĩ na andũ asu, masisye nĩkyo kyo kĩneekiwe 2022. Na mething'ĩlĩĩlya na kũkwatĩlĩla vau. Nũndũ ũsakũani wa 2022, teka andũ mawĩkĩaa siasa na syĩndũ mbingĩ, nĩmeaa vai kula ona ĩmwe ya Raila ya kĩla yalika kwa Ruto. Na vai ĩmwe ya Ruto ya kĩla yalika kwa Raila. Ti sawa? Na yaĩ very fair, na ĩkwani ĩsu yaĩ kotinĩ, na mabox ala masyaa maĩ na issue around 45 of them. Manewe team yoo, manewe auditors kuma judiciary, civil society yanewa andũ matwawa vaaya Anniversary Towers. Room nĩ tee mavingwa box isu syonthe sya tally from form 34B to the numbers. Kũ nĩ kwasya kana in terms of ũsakũani, twĩ na step tũkinyĩte nũndũ wa issue ĩsu ya digital. Na twasisya vala tumĩte, twasisya vala tumĩte. Na mũndũ w'onthe walika mũvĩanĩ ũsu, isu nĩyo system ĩla twaneena ũ retain. Issue ya kana ve kula sikang'ewa, no nĩvĩtũkane amwe vatiti. Ruto nĩwakĩte ĩsyĩtwa yake in person, na ena ground. President Ruto nowe president currently ũkuĩte the four tribes of the 43 tribes aikuĩte. Ngewa ũkwĩw'a mbingĩ sya one term must go, na neka nũndũ nĩwĩsĩ ĩkũmbĩ no ũseo no itũ ta Akamba, na nĩtũĩvasya, nĩtũvingũaa metho. Na ndyĩsĩ nĩkĩ atongoi amwe maitũ ma Ũkamba matanona kĩu. Oyu tũneena, rĩu twamina myaka yake 10, twĩthĩa twĩneenea Kikuyus doing 34 years. Wasya amina 10. Amina ĩno 10 nayo. Ti ĩno ĩtano ya mbee. 10, amina 10 yake. Twĩthĩa twĩneena Kalenjins having done 34 years. Ti sawa? Na Ĩkũyũ makethĩa mekĩte kyaũ? 34 years. Kĩla ngũkũlya ene nzĩ ta Mũkamba nĩ kana no twambe kwona beyond na tũkweka ũsisya vaa. Twone, we mũsumbĩ ĩla ũkwĩthĩa kumala kĩvĩla kĩĩ kyũkotiwa aaũ, na ala manekwĩthĩa space-inĩ ĩsu. Ve kĩndũ kĩmwe Ruto ethĩĩtwe akwĩka, na ethĩĩtwe e desperate mũno na mũtongoi witũ wĩtawa Kalonzo. Na wasisya siasa sya 2032, eh? Ena plan ya kũka kwitĩĩa other tribes. Na Akenya mo makekala nzĩ mekũlani ta andũ. Andũ aa nĩmakua kĩvĩla kĩĩ for 34 years. Aa nĩmakua kĩvĩla kĩĩ for 34 years. Wenda ũmbĩa still after 2032 andũ aa nomo tũkwenda mende na tũtongoesye? The answer is no. Na ũkona, ona siasa sya 2027 by this syĩkĩthe interesting. Sya after 2032 nĩsyo sikethĩa na kaũ. Nũndũ ũkethĩa ketha ve Mwĩkũyũ ũkosa kona, akosa kona e weka. Na ve kĩndũ kĩmwe nĩtindaa nĩtavĩtye DG vaa na Manzo. Mwĩkũyũ vai ĩvinda aũngamya candidate avĩta. Kũu meke kwonana na kwĩkenga ta wĩna numbers. 1992, after kwetĩkĩla ũvoo wa multi-party, Kibaki okie number two na Matiba number three. Asu maĩ Ekũyũ mongamĩte Moi amasinda. 97 Kibaki okie number two asindwa nĩ Moi. Ũsu nĩ Mwĩkũyũ Ekũyũ mongamĩtye mũndũ woo. Ti sawa? 202 Ekũyũ makũnĩe Uhuru kula na ndaavĩta. Go and check your records. 202 Moi okie ailĩla Uhuru katika mesa. Na andũ angĩ na Kibaki mai masovya the kyaũ, the Rainbow Alliance. But Uhuru ndaavĩta. Ti sawa? Tũke 07. Nũla avĩtie? Kibaki. No. Kibaki ndaavĩta. Na isu nĩsyo syĩndũ ila nendaa kũtavya mwene nzĩ Mũkamba, elesye mwene nzĩ one, nĩ kana twone ũnĩ twĩokoe. 07 Kibaki ndaavĩta, vika apishwa ũtukũ. Na Martha Karua ũkwona makũtetea makwĩtw'ĩkĩthya na andũ ma justice nĩmo mamwapishaa ũtukũ. Ti sawa? Na malea maũndũ ma Kofi Annan. Tũke 2013. Nĩvo twaĩ na issue ya ũvoo wa Tharaka Nithi, na andũ makw'ĩte makũnie kula kuma Central, ndĩsĩ na vaa. Na syavwavwanw'a ũu, mũndũ ekewa kĩvĩlanĩ. Twĩsĩ Raila nĩwavĩtĩte. 2017 the same. Yu kũkua Kamba na kũi kũmonany'a atĩ yu ana cousin twakwete. Na nĩtwendie nĩtũkwosa kĩvĩla kĩĩ, ku nĩ kũkenga mwene nzĩ. Okay. Yes, nũkwatya? Kwoou, ta mwene nzĩ, eka tũvingũe metho na twone nĩ kyaũ kyendee. IEBC nĩ nzeo vyũ, na mũsumbĩ ena andũ monthe katika kyaũ keleve. Ona wĩa ũũ ũkwona endee no kũnena, sio namba mũtũngĩa mũvea mũno, nũmwonie oka Masakũ. We ndena maũndũ maingĩ amwĩte ũthũkũma na nũmwĩwie nũmwonanie news syake. Na ngũtũngĩa Wavinya by the way kĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na deputy governor. Isu nĩyo leadership ĩla tũkwenda. Ĩthaku, ĩthaku nĩ ĩthaku. Ona kethĩa mwasyoka kũya ĩtina ve syĩndũ mwĩthĩaa mwendesye, mwamina ũvika vala ve eni, mũkuĩte ta mũsyai. Okay. Na mekie nesa kũmũthokya, na okete matunda ala wetie, na kanisa wakwatwa kw'oko. Na bado katika kapati kau, ngũtũngĩa my friend wĩtawa Elijah Kĩlei, ũla ndindaa ngũtavĩtye, nĩ mũtongoi ũkwete Akamba mũno kw'oko. Nĩkwatya kĩla wiki, nũkĩe kũtwaa president Ũkamba. Na etha president ndothi, e mũtũmwa. Ĩla ĩngĩ tũnailye vaa naku nakũtavĩte tũnaumĩte Kitui, atwetete president. Na sio ndwona nĩwamwete Masakũ. Alright. So, eka Akamba tũvingũe metho na twĩthũkũma na silikalĩ ĩla ĩvo. Asante. Tũte kwĩkĩa siasa mbingĩ, na IEBC nĩ kũtũtethya ĩla ĩvo. Ĩĩ. Mbalũka. Nũndũ nĩw'o wavika wa mwisho, nĩw'o ũneena wa mwisho nengĩ. Asante. Na nũseo, nĩweka nesa wavika, akasũngũ measya better late than never. Na ĩndĩ twĩambĩĩa naku wĩkethya mbaĩ, Mheshimiwa Mbalũka. Kĩtumi kya mbee kũmantha kwenda ũvike ĩkũmbĩnĩ nĩ Akamba methĩĩtwe maingũlya makũlyo, ve mũthenya ũna umĩlĩte ũkaneena, na ĩndĩ amwe mentha maikũlya ĩndĩ Erastus, Mbalũka ko wavĩndũkie, Mbalũka twamũtiĩle vaa kwa yellow, UDA, na Mbalũka nĩ ai mũnyanya wa vakuvĩ mũno wa President William Ruto. Mbalũka ũneeni ũkũneena yoneka nĩ ta ũkũvũa silikalĩ kwa mũmantha ũmũete ĩkũmbĩnĩ. Tũtanamba kwambĩĩa twĩlika vu kwa IEBC, Mheshimiwa Mbalũka, vala wakwatie 2022 no vo ũkwatie, ũnyanya waku na silikalĩ ũilangya ata? Nũndũ nĩtwonie nginya ũithokya president mũsyĩ kwaku kavinda kau ADP, mũyĩtya kula. Karibu sana. Mbee kana nasye na asanti nũndũ wa kũnenga mwanya ũyũ na kũtũ host ũmũnthĩ. Mbee nĩ nasye nĩ pole nũndũ wa kũvika nĩ o mũselee ndatĩka nini. Na nasye yĩ, nĩnakwatie mũsumbĩ kw'oko mũno. Nũndũ nĩkwatya Makueni vate mũndũ na vate vandũ ũkinaketya kĩvĩla. Nĩnamũtwaie kwakwa mũsyĩ. Nĩvo campaign yambĩĩe. Na twathiũũka. Na kĩla ngwenda kũũtavya ta nĩ mwanasiasa, nĩilyĩ o mũndũ ũla ũngĩ wĩtaw'a kĩvĩla, nũndũ nguĩte o kula. Mwene nthĩ. Nye ũndũ mwene nthĩ ũla ũngĩ wĩtaw'a kĩvĩla nĩ MCA, nĩ governor, nĩ senator. Nĩ senator. Yu o nakwa, kwa ũwezonĩ wakwa, neetaw'a kĩvĩla nĩ ala mamanthaa national position. Na pyũ ĩvindanĩ yĩu nĩna believĩte na ũtongoi wĩtawa wa Mheshimiwa witũ Kalonzo. Lakini weethĩa nĩngwona vavw'a ta ve ĩsaĩtha ĩngĩ na siasa sya betrayal. Na nosyo syeethĩiwe. Tweteele Kalonzo aende atw'ĩke presidential candidate. Raila amũ betray. Na nyie nĩnĩmenete siasa sya betrayal. Nũndũ syĩ woo. Kwoou nasyoka ĩngĩ nthĩnĩ wa kũsisya noona manifesto. Ve syĩndũ ila nyie nĩũngamĩaa ta mwanasiasa. Yes. Ũndũ ngwenda mũndũ wa Kibwezi West atetheke. None mama wĩ vaaya nthĩ, maisha make mavĩndũka. Nyie nzyaĩtwe kũndũ kwĩtawa Kyangithwa, kwĩ wũmũ mwingĩ mũno na kũte kĩw'ũ. Kwoou nĩ kenda nĩ convince mũndũ ũsu wakwa wĩ vau, nĩ lasima nĩmanthe mũtongoi ũla ũkũea ngewa ya thĩna ũsu ũla wĩ vaaya kwitũ mũsyĩ. Na ndimantha mũtongoi ũkũea ngewa ya thĩna wa Kibwezi West. Nĩw'e aendany'a na kĩla nyie mwene nĩmanthaa. Okay. Na ndisyoka nĩw'e atĩĩa ngewa ya mbaĩ yĩno yitũ ya Ũkamba, none tũmũkwete kw'oko, nĩtũũtetheka ta mbaĩ. Na ĩndĩ tĩĩsosisya mavunĩ twone mũndũ ũũ twamũnenga support. Yu ta nthĩ ya Kenya nĩtwĩtha twathi vandũ vaseo. Yes. Na yu ũkasisya manifesto ya Azimio na manifesto ya Kenya Kwanza, ikailĩĩlwa mesanĩ ũu. Pyũ kyaw'o, manifesto ĩla yaumasya andũ mathĩnanĩ yaĩ manifesto ya Kenya Kwanza. Okay. So I was convinced, like any other voter, kana given an opportunity, na plan yetawa the plan, yaatĩĩwa, twonaa nĩtũũvĩndũa na mwene nthĩ nũnũũvĩndũka. Okay. Nũndũ vaĩ na empowerment ya mũndũ kuma nthĩ yeetawa hustler. Okay. Namba itatũ, nĩtwaendete kwosa maoni kwa andũ, tũkamanya tĩenda kwĩkwe ata. Kwoou tũkamanya syĩndũ ii twanengane syathi kwĩkwa, tondũ twaathĩte andũ ma andũ metawa ma ngũũ kĩao kya mũoonĩ, tũkasya kĩao kĩĩ kyeethĩwa, nĩtwĩsa ona change kĩna kĩsionĩ kĩĩ. Tũkathana lami wa Emali Ukia Road. Tũkasya lami ũũ ũkekĩwa, community ĩĩ yitũ nĩkũtetheka. Kwoou ithyĩ kyu nĩkyo naatĩĩe nyie ta mwanasiasa. Kyu nĩkyo naatĩĩe. Okay. Kwoou mbikia ya vau, myaka nĩvikie ĩtatũ. Na nũndũ ndi serikalĩnĩ nyie, yu nĩ vaya ve mwene nthĩ vala wĩthĩawa, ndimakĩa kĩla mũndũ. Yu nyie nĩmakĩa MCA ũla akwa, ngamakĩa governor, women rep, na ndimakĩa mũsumbĩ. Nengĩ timo me ivĩlanĩ. Ionthe nĩendee na kũmekĩa kyaũ? Max. Max. Nga tick box. Na mbikĩa ya vau, serikali ĩla twakwatie kw'oko twamĩkĩa marks, twamĩkĩa kĩthiminĩ. Ĩla we mwene wakũnĩie kula. Ĩla nyie nakũnĩie kula. Na syĩndũ ila twathie andũ, kĩthimi kya performance nĩ kĩvalũku. Okay. Ũsu nĩw'o ũw'o. Kĩla twa expectia, nũndũ kwĩ syĩndũ twasembete. Lilikana twaĩ na serikali yeetawa ya Uhuru, yakwataa andũ nekananga katiba kaitũ tũkitĩe myaka mingĩ. Ũkew'a ngania nũkwatiwe, nũdisappearie, nũlikile thĩnanĩ. Yu ithyĩ ta serikali twasyoka, ĩno yĩvo yambĩĩa kwĩka syĩndũ ila twaleaa. Nũsĩ nĩtwambĩĩe ũsyoka ĩtina syĩndũnĩ ila tũnaleaa. Ila mwalea. Na katiba kaitũ vandũ va kaendee kwĩtha kaendee na mbee, kaendee na ũsyoka na ĩtina. Okay. You as a citizen, I must be concerned. Kũ mheshimiwa, kũu kau nĩ kamwe. Ka kelĩ, kũu syĩndũ itathanie twona nasyo itekwĩkwa ta mũndũ, nĩ lasima ngetha nĩ concerned. And therefore, mbikĩa yavu, kĩthimi kyoo kya asu twatetheeisye malika kĩvĩlanĩ na matũtongoesye nĩkĩvalũkĩte. Nũũkwata mbau silikalĩ kwa oyu kana ndũũkwata mbau silikalĩ? Asu mambalũka. Nyie kwa maũndũ ala serikali yĩkĩte mateũthi kwĩanana na kĩla twathanie, ndiũmakwata kw'oko. Okay. Nĩngũkũa kwaku ĩngĩ. Nĩendaa twambe kwambĩa vu wambe ũthesya nesa asyaĩĩsya mambe ũmanya. Nũndũ ĩla ĩngĩ waĩ vaa ya mũthya, nĩwaelesya kĩla kyeethĩiwe na nĩ kĩtumi sumi syaku sya kũsupport serikali ĩvindanĩ ĩsu. Yu tiw'o kana ũneenany'a nũ wa IEBC, nĩweew'a, nĩkwati wethĩa DG aineena, na nĩwethukĩĩsya brother Kilonzo vaya pia aineena ĩũlũ wa IEBC. Kwa woni waku, nĩwonete maũsakwani ũndũ maethaa maendee, nzama ya ũsakwani, ona ĩla twaĩ nayo vu ĩtina tũtamba ũkwata IEBC, yĩendaa yĩyũngamĩe? Eka nasye kana kĩla organization nĩyendekaa yĩthi yongelete marks nthĩnĩ wa performance. Ũkakombea nzama ila syaĩ kw'o ĩvinda ya kwĩ ĩtina, na nzama ĩla yĩvo ũndũ ĩnaũngamĩie ũsakwani ũyũ navĩtie, pena improvement nene. Na ithyĩ kĩla tũkũlya nĩ ala mosie ma improve areas ila syatiiwe kana itiĩtwe syĩna weakness nini. Nũndũ 2022 election, ũkatw'ĩka nũkwĩkĩa andũ asu marks, nzama ĩsu nĩna improveie mũno. Okay. Kwoou tũkũlya ala mevo meiketĩkĩle kũtheesya kĩthimi kĩla kana vala level ĩla nzama ĩno ĩnavikie, meiketĩkĩle kũtheesya na nthĩ. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ nĩngwĩtha ndisyoka kwaku ĩngĩ ĩũlũ wa makũlyo angĩ. Na ĩndĩ director, mũndũ wĩ Kevin na Kĩtheka, ũneeni ngwenda twambe mwambo tũthaũkĩa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeea na ũneeni witũ. Kwoou nĩenda twĩthukĩĩsye ũneeni wa Women Rep wa Wajir, ũla nĩ Jeho Fatuma Abdi, na ĩndĩ anethiwe aineenea ĩũlũ wa ũsakwani wa 2027. Kĩla tũendee na ũneena vaa na atongoi, na ĩndĩ nĩ ũneeni ũnethiwe ũyumĩlya vyũvĩ mũno. Kwoou kwa oyu tũnengelelye ũneeni ũsu vamwe na wa Musalia Mudavadi nĩ kenda twoselele kuma vau. Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term. Ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia. Hiyo si siri. Tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba tutamuibia kura. Yeye hayuko kwa biashara ya kuiba kura. Nataka jambo hili lieleweke, kwa sababu sisi ndio saa zingine matamshi yetu yanaweka mzaha katika miongoni mwa watu. This is an important message. Tuliona wengine wanasema, "Hata kama ni kuiba, tutaiba, hata kama ni kufanya nini." Ruto hataki kuibiwa kura. Ruto ataomba kura kwa njia ya halali na atashinda kwa njia ya halali. Hiyo ndio kujenga demokrasia katika taifa letu. DG, ũsu wa mbee nĩweew'a ũndũ waneena Mheshimiwa Jeho kuma kũya ngalĩko sya Wajir, asakwĩtwe na kyama kya ODM, na ĩndĩ ũsu wa kelĩ nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi. Wethukĩĩsye ũneeni ũsu wa mbee wa Mheshimiwa Fatuma, Kavinda kaa tũneenea ũsakũani wa 2027, IEBC ĩkwasya kana ũsakũani ũkenda wa ũw'o na umĩlu. Kavinda kala ateti ta asu meũneena, na nĩtwĩsĩ nesa kana asu me nthĩnĩ wa broad based silikalĩ ĩno ya ũũmwe, we ũnanengane ngelekany'o ya Mheshimiwa Sudi na Kamket, ũndũ methĩĩtwe maineena, na yu ũngĩ nũsu ũkũneenwa. Kĩonany'a ata vala ve mwene nthĩ, nĩ visa mwaũ ũũtũma vala ve mwene nthĩ kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ wa 2027? Asante. Kwa ndaĩa mbĩtĩkĩthye o second nini. Nĩ clarify syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee, nĩ counties na vis-a-vis the central government kana, yes, national government. Mũsumbĩ akembwa ayũka, ona oyu ngew'a e vaa nthĩ, nĩ na every duty ta deputy governor wa county, embwa governor nde vakuvĩ, ngasemba ngamũreceive. Mũsumbĩ wa Kenya. Lakini yu ngew'a Ruto, ũla ĩ mũsumbĩ wa Kenya, ekĩĩte yellow e vaa aikũna siasa sya UDA. Ku ndũmbona. Okay. Kwoou nĩ lazima nĩmũnenge ndaĩa ta mũsumbĩ wa Kenya, na ndiũka nĩmũreceive ta mũsumbĩ wa Kenya, na ikũna syĩndũ na ti mũkwata mbau vala ũnũũkũna miradi nĩũtetheesya andũ. Now, secondly, nĩtũneene ĩũlũ wa IEBC. Na kyama Mbalũka waneena. Yes. Serikali yĩkũnĩte syĩndũ mbingĩ, yo mwene ĩkevetanga andũnĩ. Ĩkevetanga andũnĩ completely. Kilonzo vai nena aisye Ruto president ena ground. Eka nona Kilonzo, do you expect anything different from him? Kyu nokyo ũtonya ũneena, ko ve kĩngĩ ũtonya ũneena. Lakini ndũkane refer kũla ũũ. Now, kĩla ngwasya nĩ the issue ya syĩndũ ila Kenya Kwanza ĩkĩte, no tũkaka ũineenea, no kũsi elaborate. Mwene nthĩ wa Kenya akona na akethĩa syĩndũ ino kweli nĩ syĩndũ grave, syĩndũ nene syĩna ũito, itaaĩkwa nĩ another government before. Na yu syĩndũ ii, wĩsĩ it is so funny. Ũkethĩa vano, ũkethĩa vaa Masaku County, no mũndũ aneena ũlũ wa Mwangangi, nĩwatũmĩwa andũ, nĩwakwatwa. Eka ta waneena ũlũ wa gavana Wavinya, kana ũlũ wa county government ya Masaku, mũndũ ũsu ĩ wa mũika amwona. Eka to nũkũlya kĩĩ kĩendie ata vandũ va atavw'e. Ũyĩthĩa mũndũ ũsu kwĩ wakũnwa kĩsasi aku. You know now, syĩndũ imwe ũũsisya, wĩse ng'aĩ. Ĩndĩ nthĩ ĩno, ũtongoi ũũ ũkonosiwa kwĩsĩla ĩvutinĩ. No ũtongoi andũ manokĩlĩlwe mathi ũkũna kula willingly masakũa serikali. So, waisya syĩndũ mbingĩ syĩkĩkĩte oyu, nĩ syĩndũ nthũku. Na yu sentiment ĩno wona, yes, andũ, mũndũ aitũmwa akathi ũneenea kũũ, ũngĩ akatũmwa akathi ũneenea na kũũ, nĩ syĩndũ sya andũ matelemete. No, nũndũ nĩmethĩie mbee mathi andũnĩ. Metũmwa nũ? Na yu weethukĩĩsya, obviously, where else? Kwa ngelekany'o, Mwandu Fatuma, tũmĩtwe nũ? Akasya kula ikang'ewa. What happens, eh? Nĩngũtavya siasa ũndũ ikũnĩkaa. Statement ĩsu yu ngamĩmake nye mwene. Oyu ngasya Kalonzo akavĩta. Nembwa ndakavĩta nĩti ũmantha nzĩa ũndũ. In fact, what waheshimiwa asu onthe ma UDA na Kenya Kwanza, that group, kĩla mekwasya, measya makatũmĩa unconstitutional means ku retain power. Because power in Kenya ya political, ya siasa, ĩkwatĩkanaa kwĩsĩla mũndũ kũthi ũkũnĩwa kula the right time, ĩla constitution ĩprescribĩte. Lakini wewe nĩasya, ngatũmĩa nzĩa ya kusũĩĩsya, tĩsakũe MCA ũ, tĩsakũe this governor, tĩsakũe this senator. It means I'm using extra unconstitutional means kwĩ kũ retain mũndũ ũyũ in power. That is what they are doing. Okay. Statement ĩsu ũkamĩmake ũtena backing ya state. Ona andũ malũka mũomo, you will find DCI officers here. Ũkũmbwa. Ũkũmbwe na NCIC, wĩmina na DCI, NCIC will be waiting. Ethics and Anti-Corruption Commission, nũndũ nĩmo maũngamĩa maũndũ ma integrity. Membwa me on your side. Mamanye, what is this? And kyongo kyaku kĩseo, nembwa ti kĩseo. Are you fit for public office? Lakini nĩwasisya andũ aa syĩndũ imethĩĩtwe maineena. Maneenete, na mũndũ amina make that statement. Kwanza ona yongeleelwa security. Na so in this case, ũneeni wa Mudavadi aisũngĩa, ayasya maũndũ asu maĩle ũkũnĩka, president akasinda kwa nzĩa ya demokrasia ya kwĩsĩla ĩleveni. Nũkwona silikalĩ kwĩsĩla mũnene wa maminista nĩkwĩvathana na ateti ta asu. Isu ti siasa. Tiko kyo kyaĩlĩte ĩkwa. A crime is a crime. Oyu ti vaa tũsyaanĩtye ene nthĩ matũsyaĩĩsye. Ngasisya Mbalũka vaa ngamwambie kopi twa. No yĩthĩa kabisa kabisa, nĩnamũtandĩka na nĩwakũlya wĩngũnĩa kĩ. Then what happens? That is a crime itself. Okay. What MPs ano kĩla meũneena, na andũ aa ma Kenya Kwanza kĩla meũneena, na andũ mapanikĩte mesĩ maina ene nthĩ ma Kenya. Nĩmũkũua maiĩ andũ ma Kenya, ona mwatũlea, nĩtĩenda ĩmanthĩa nzĩa sitũ, lakini kyu nĩkyo ngwĩa andũ ala matũsyaĩĩsye. Ona yĩkw'a no yĩkasya nthele. Ino no nthele sya a dying thing. Yes. And a regime, if they don't change, nũndũ kula yakwa nĩ ĩmwe. Akenya mowaĩte andũ moo. Akenya meka namo ũndũ meka namo. Akenya meũkwatwa. Na nomo manokĩlile kwakya tene mathi ũmakũnĩa kura. Na nwendo mavinĩĩa oyu. I can tell you there will be something. Na ũmũnthĩ, nĩyo ĩsyĩtwa, nĩyo ngalĩkonĩ ĩsu ya atongoi, maũndũ ma IEBC na ũsakũani ũkĩte. Ũmũnthĩ tembwe na mũsumbĩ wa Kenya. Vaa Masakũ. Yes. Ati kĩla nona ndyaona. And it was very interesting. Nĩvo ivika. Nĩvo twekala. Na nĩvo ivi. Kĩnaona ndyaona na mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, maybe nĩtiende andũ aa ma Kenya Kwanza nĩũtonya maajabu. Wona kyaũ? You see? Ĩtha kĩla wona ti kyo ũngĩ ũnona. You see, one, bishops nĩmanokie kwitũ kũtwĩta kyathĩnĩ. Na ithyĩ tũkie tĩyĩ nondo. Ĩĩ. Na ithyĩ tũthũkũmaa mo tĩi nondo. But kwete mũsumbĩ no ĩkaleta vena tension, nĩtũpanikĩte, nĩtũtelemete, to an extent kyathĩ kĩthela ete twanene umalũkĩte maendete. I've never seen that. Na aikũna vaa, in fact, amina ũthi na maũvua, no ngombola na andũ ama. Wethĩa na town nyingĩ thĩinĩ ona ndĩilye kana vai mũsumbĩ wĩ around. You know, I've never seen that. Ona ũkembwa ũilyĩ ata, ona ũkembwa ũseũvĩte ata, ona ũkembwa ũthũkĩte ata, andũ aa nĩmo makũniwe kula, ũngama ũtũa ũmakethye. Nũndũ ti onthe me mboma. In any case, ala tĩ mbomanĩ, ala tĩ ĩkanisanĩ na atongoi athei. Andũ ala angĩ aingĩ Aklĩsto me kwa yĩema. Ala aingĩ na ala me nza nũndũ kwĩ mũthenya wa kyumwa na andũ onthe me makanisanĩ tofauti. Nooka kũu ĩla nĩvikie Masakũ kwakya, nĩnĩendie different churches. Na ve ũsũĩte tũ capacity. Ũkethĩa andũ asu mai, they will not make it to nini, to mbomani. Ũkũngama ũkũke, ũkũ acknowledge andũ tu. I have never seen that. Kĩla nona mwa. Ĩĩ. Kilonzo? Yes. Twĩ ũla ũneeninĩ wa atongoi asu elĩ na athaũka. Ĩĩ. Nũkwĩwa DG easya isu siasa ikũnawa ũu. Na wesa ĩw'a atongoi maineena asu nĩmatũmĩtwe makaneene kĩndũ kya mũthemba ũsu. Maũneeni ta asu meũneenwa na atongoi aa, nĩtweewie Sudi ũndũ waneenie, nĩtwonie Kamket, nĩtwonie yu Fatuma nake nũkũneenwa. Nĩasya si siri, tutamwibia. Ũneeni wa mũthemba ũsu wĩtia, wĩtũma visa mo vaa ve mwene nthĩ ũla nyie naku twĩsĩ nesa kana amwe ma ene nthĩ vaa matũsyaĩĩsye nĩmaendee na kũteta mũno nĩ ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ kwa nzĩa makanenge mavinyĩe. Eka nasye kana moneeni asu melĩ, ngũneena ya mbee nĩnovie ũũ wa Musalia kw'oko. Ruto va nde desperate. Na nde na tension at all. Nakũtavĩsya vaa kura ila Ruto ũkavĩta asyo, nĩkwatya na nũkũikwandĩkĩthya historia ona mbee ya ĩla ya Museveni. Museveni East Africa nĩwe wandĩkĩthĩtye history ya 97% kũvĩta kwa kura. Sikũnĩtũ atalĩlwa akwata 97. Na alea ũvikĩa 97 akathengea. President Ruto, ĩĩ, na 2027. Nĩnĩsĩ akakwata more than 80%. Makosa ala tũkwĩka ta ene nthĩ, ve kĩndũ kĩmwe tũtanesa ũkwatya. Na nĩvo nĩkekũtavya atongoi ta DG na andũ me katĩ, andũ aa me katika political space. No ũseo ũĩvye mwene nthĩ. So Ruto ĩla wĩ vaa Masakũ nĩwaneena kĩndũ kya maana mũno, nendaa kĩtavw'a asyai. Ĩla ũkesa kwĩwa kwĩna enrollment ya police, na metũmwa kũya mendaa kũtrainiwa. Training yoo ndĩthĩaa parenting. Na Ruto nĩwamatavisye ũu vaa syũa. Polisi endaa kũtrainiwa oke ũdeal na mwene nthĩ. Nakwatya? Wambelewa? Polisi atrainiwa oke kwĩka ata? Kũdeal na kyaũ? Ene nthĩ. Na ene nthĩ ala mai, kana andũ ala ing'endilĩ. Criminals. Criminals. Tũmĩa ndeto ĩsu. Na wasisya katika ward isu syonthe tũneenea, kana sya kũtw'ĩkĩte kana kwĩna andũ makwĩka atĩ, mowaĩtwe kana abducted. Nĩtwĩkũlĩtye, nĩtwĩkũlĩtye umĩlo wa kĩndũ kĩĩ nĩ kyaũ? Umo wakyo. Umo wakyo nĩ kyaũ? Oyu atongoi nĩkeomea, mũndũ w'onthe ũkeo support demonstrations. Kũ support, ekana na kũthi. Mũndũ ũke kũ support demonstrations, eh? Erastus. Mũtongoi ũke kũ support demonstrations na kũtũmana kwĩ andũ mai ma demonstrate. Mesĩ kana twathi vaya, ti demonstration syendee, nĩ hooliganism. Na anarchy. Wĩna ng'endilĩ wĩvo. Na mũtongoi akumĩla mbee wa kamera, akũtũma andũ emea ũũ nĩ tũthi. Toyu, eka twose mfano wa mũtongoi witũ Ũkambanĩ ũla tũnengete ndaĩa mũno. Noonie Sabasaba akũ encourage andũ mũno. Na we ti chanzo kya Sabasaba. Sabasaba ifomiwa kwanza we ai part of government. Okay. No, nũkwelewa? Ndaĩ katika side ĩsu. But oka thibiti. Na amea andũ. Na nĩtwĩsĩ nesa from June 18th. June 18th ĩla yathelile, from there ti maandamano. Yĩthĩa syĩndũ ingĩ tofauti. Last year yu. Twĩnenea last year. June 18th. No kwaĩ na maandamano ala maseo. Syana syendie town syeka kĩ syeka na syasyoka mĩsyĩ. But from there, maandamano matw'ĩka mong'e ũthei. Okay. Na andũ aa vaa katika clips inya ilĩ DG kũneenea sya minister, the president and the other guy, vai vandũ manasya mũndũ ũyũ kũandamana athwe. Na vu nĩvo tũkwosa, tũkwata, tũ make mistakes. Ũtanamba ũthi vu vaasa Kilonzo. Yes. Nĩweew'a Fatuma yasya kula syema kwĩana tũkoya. Yes. Nĩkũlĩtye, ũneeni wa mũthemba ũsu kuma kwĩ atongoi. Ũneeni ũsu ĩ, ũneeni ũsu no wa kawaida wa siasa na excitement ya microphone na crowd, eh. Na andũ ma siasa Excitement. Saa ingĩ nĩmaneenaa na mavĩtũka, na mavĩtũka. No toyu meitũmĩa Wiper na nini, kũkenga Akamba atĩ no matwae Kalonzo State House. Isu no excitement ya kawaida ya kĩsiasa. Fatuma ndailosewa ĩtambya. No, isu, CIC. Isu, maybe no oswe tu akũlwa, lakini wasya na context ya kũneena kwake, ti context ina anything behind the curtains, eh. No ile excitement ya kawaida mũndũ ana microphone, akwĩkitie nena syĩndũ syĩ vaasa. But that aside, nakwĩa Ruto ena ground, na syĩndũ ila makwenda kwenda ũmwilĩĩla sya kana kwĩ syana siwe. Nĩtindaa nĩtavĩtye andũ vaa ona vaa ĩkũmbĩnĩ day one. Ndya support maandamano. Ti sawa? Na nĩtavasya andũ vaa ona imwana syaku nĩnyitaa. Mũndũ w'onthe wendaa maandamanonĩ, nĩtakũlĩsa ngolovanĩ ĩũlũ wĩlekye. Na nũndũ thayũ waku nĩ wa maana wĩ andũ mokwate ndũkavalũke ũkw'e. Number one, wendete kũdili na volisi, na ĩna ĩvuti, na ndwĩna ĩvuti, na ĩkue ĩvia, na ĩmĩkime. Na nĩ ya andũ, ĩkĩo tu kyatũnĩ kya volisi. Ti sawa? Nĩwĩsĩa, nĩ mũndũ no akwĩsĩa na mavia, eh? Na nũkwete ĩvuti. How do you respond? Number two, no nonie supermarket ũndũ siũvunjwa na andũ. Na isu nĩ criminals. Tweke kwitetea, na tweke kwĩkala ta twĩ andũ tũtesĩ kĩ twendesye. Ti sawa? Vaa nzĩ twĩna supermarket. Na nũona ũndũ tũtethasya na tũkũka vaa kwaku twĩsĩlaa vu methĩa mbika na cafeteria. Wenda ũmbea ngalika vu ngakitya andũ mendee na kũmĩng'ea, nani akũtana, na kwĩwa mũyo? No, those are criminals. Na ketha ve asikalĩ me vakuvĩ mani akosa atia. Na Ruto ananenie nesa asya, mũndũ ũla ũkũkitw'a kana kĩng'ei kĩla kĩũkitw'a kĩkũya syĩndũ. Na ĩsu nĩyo sheria ĩvuti ĩseũvĩtw'e nũndũ wa andũ asu. Tweka ũkenga andũ. Ndũkakenge mwene nzĩ. Na example ĩngĩ nĩnenganae nĩ tũkalĩ tũũ wonaa tũkuĩte mbesa na G4S kana Wells Fargo. Ai, nũndũ thayũ waku nĩ wa maana, semba ũkasembany'e wĩtw'ĩkĩthye nũkang'eea. Na nĩsĩ kethĩa na Probox ĩtina yĩna isasi, ũmbe andũ asu makosisye masya, "Hapana, ũũ nĩ thayũ. Twĩkamweke, tũmweke ose mbesa athi." Naĩsa kwĩku, ũkakinĩwa isasi vyũ ũthele. Ti sawa? Alright. Kwa hiyo tweka ũkenga ene nzĩ. Na kĩla kyendee katika maandamano asu nĩtũkyonete. Na andũ makwenda ũvĩndũa serikali. Asu ti maandamano. Na andũ makwenda ũvĩndũa serikali. Na Akamba, tweke kwoselela kaũ ũte witũ. Andũ aa matwĩte mailiu, Moi osie kĩvĩla. Before June 2024, Kenya ĩnaĩ peaceful. Vai mũndũ ũmwe waĩ abducted, vai mũndũ ũmwe waũawa. Before June. Nenda mwaki kau nesa. Before June 2024, sisya records na news syenyu. Kuma vala Ruto wosele kĩvĩla, vai mũndũ ona ũmwe waũawa, vai mũndũ ona ũmwe waĩkata, waĩ abducted. Moi ĩla woosie kĩvĩla the same 78. Till 1982, ĩla andũ aa mamũlikĩlĩle na syĩndũ imakwee kũka nasyo. Aĩ mũndũ mũseo mũno, aĩ mũndũ wa Mbivilia. Mavika vandũ mamũsenzya, na kũsũngĩa ĩkũlyo ya syĩndũ imũkwasya kana syĩkathela. Siasa ĩ balance ĩngĩ funny mũno. Na kĩndũ kyu nenda kĩsomethwe nĩ mũndũ ta DG, ala matraite leadership na makona the balance. Mũsũngũ okie okita na andũ ma mũthemba ũsu. Ona Kenyatta nĩ kana ese kumwa yela, syaĩ the same, same things. Ii ũkwona andũ mokwatwa motwawa nzĩnĩ. Na ũsu nĩ mũsũngũ. Ti sawa? No Kenyatta oka alika, endeesya ila syĩndũ asũngũ mekaa. Nĩkwatya nĩsĩ ũvoo wa kina Tom Mboya, JM Kariuki na andũ asu monthe. Ti sawa? Na Kenyatta esa ũthi Moi alika. Na Moi ĩla alikile mambĩĩe mũthenya from 1982, onake alikile ila syĩndũ sya kyaũ, sya mũthemba ũsu. Kibaki the same. Na ve kĩndũ kĩmwe nĩte kũkũlya, ngũkũlya, Nĩenda ũmine, nũndũ nĩwauma topic-inĩ. Ndinauma topic-inĩ, nĩsĩ. Ĩkũlyo ĩla nĩkũlĩtye, nĩũsũngĩie already. Nĩnĩsũngĩie. Yes, nĩenda. But yu ka point kala ngwenda deliver nĩ kana tweke kwona silikalĩ ta nzũku na ta ĩna ũwani. Andũ ala makũawa no ing'endilĩ, ila sya kawaida siseũvasya, ila wĩw'aa tu mũndũ nũkie akũng'ea, na avũthanw'a nĩ volisi, na avwa kĩsasi. Kũu kwa ngelekany'o, kala kana kanathiwe ke nyũmba. Thank you. Kau nĩ kamfano kaseo mũno. Eka ngũtavye kĩndũ. Ngatw'ĩka DCI asya isu mambo ũkwatwa makũlw'a mokũlyo. Kĩsasi kĩso penetrate a wall stone. Nĩkekwĩa andũ ve na mistake. Ve mũndũ ũnekie mistake. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye na nini, Erastus, nenda ũngwatye nesa. Wasya nyũmba yoona visa, nĩ nyũmba ya ĩvia. Na saa ingĩ nĩwoonie ta kala kangĩ, kooaiwe ĩvinda ya Uhuru, ĩvinda ya Matiang'i, kala kana Pendo. Nũvindĩsye? Baby Pendo. Baby Pendo. Kaĩ katĩ ka balcony. Kwasya, asyai manekũka kana kĩndũ kyu kyachunguzwa mamanye mwana ũwe waĩva. Nĩwĩsĩ, mwana no ĩve athĩwe e nza katĩ ka balcony. Ũndũ vo ũngĩ ũnathĩwe nĩ a stray bullet, o va gari. Ũla nini, security, nũnamwonie? Ĩĩ. Va Stima Sacco. Yeah, yeah, yeah. In fact, ũsu onake anaĩ o vandũ nza katĩ ka balcony. Na kwa bahati nzuri kwĩthĩa vala ũngamĩte kĩsasi kyangĩa kyaũ kũla wĩ. Mwana ũũ twachunguza nesa, ũkĩtya asyai nĩ ta matie maybe matakavingĩte nyũmba na kaumala, which is wrong, we are not supporting, eh? It is very wrong, eh? But ĩkũlyo ĩngĩ kwĩkũlya nĩ, na mbeke nĩneneka, ĩkethĩa andũ mayaĩta na maandamano, twĩsũo mbalũka, kuma June, twĩsũo andũ ala makuĩte, including the kids na ala angĩ, na andũ 150. Ti sawa? Ĩkethĩa maandamano aa mayaĩtanwa, vaithĩa mũndũ ũkw'ĩte. Na saa ingĩ nĩ ya andũ aa atongoi, aa mũkwĩtana maandamano, mwĩkaĩse kwona ta ve vandũ volisi wĩna makosa, ta vandũ silikalĩ ĩna makosa kana president. Makosa, okay, mwamina kwĩta andũ katika streets. Mina, mina. Makosa asu methĩaa menyu. Kũu kyonthe kĩũkĩtĩka nĩ kyele kwilĩlwa. Na andũ ala metanĩte katika maandamano. Asante. Yes. Asante Kilonzo. Na ĩndĩ watũmĩa ĩvinda yasa, lakini vau kwa kĩsasi kĩu kya kana kau nĩtwonie nesa visa yonanw'a vala kyesĩle ĩvatinĩ ĩũlũ. Kũu vau nĩngũleana naku, lakini yu nĩtwonie ithyonthe. Mheshimiwa Mbaloka, Ĩĩ. Nĩ weew'a ũneeni wa atongoi asu, na nũndũ kĩu kya maandamano no kyenda kũneenewa mũno. Nĩnalikana kwaku vaya ngalĩko ya Emali, maandamano vu nĩmakothaa kwĩntha mũno, na pole mũno nũndũ wa kĩla kyakwĩtĩkĩe 2024, nũndũ we victim. Na ĩndĩ nĩtũnonie ũi pia andũ nĩmanatiwe nĩ thayũ. No ngwenda kwĩw'a woni waku ĩũlũ wa maandamano asu, nũndũ Kilonzo nĩwenda ũmaneenea mũno ĩũlũ wa ũndũ a maandamano methĩtwe maikũnwa, na ũndũ ikw'ũ syĩthĩwe syĩkĩtĩka. Kũ ũneeni wa atongoi asu ĩũlũ wa ũsakũani wa 2027? Eka nambe ambĩĩa na kĩla kĩneeniwe na atongoi asu ĩũlũ wa 2027. Nasye, yu syĩndũ imwe ta isu nĩsyo siũtuma ithyĩ ene nthĩ tũseng'a ko twakosie kũsakũa serikali ĩno. Nũndũ Mbivilia yasyaa kĩla kyusĩe mũndũ ngoo nĩkyo kyumaa na mũnuka. Syĩndũ ila wĩw'a andũ aa maineena nĩsyo methaa nasyo maenda nyũmbanĩ mevingĩe. Option ĩla mokaa kwĩtha matiwa nayo ĩtialaa ĩsu. Na ũtĩthya ithyĩ ta andũ nĩtũkũkũlya kwa myaka yitũ, wambĩĩa ũtũnga Kenya va? Nũndũ andũ manyuvawa makoka makathi. Nũndũ Uhuru yu ti mũsumbĩ. Kibaki ndekw'o na ti mũsumbĩ. Sure. William Ruto no ũkũvĩta. Na nthĩ yitũ nĩkwĩkala. Mwambĩĩa kũtũtũngĩa Kenya yitũ va? Nũndũ vala tumĩte nĩ vaasa. Kwoou mũtongoi ũkwenda kũtũnga nthĩ yitũ kũndũ taumie. Na vonthe vala nthĩ yumaa, yumaa kwa kũĩva nthakame. Nĩkyo kĩtumi ngwĩw'a mũtongoi ũũ ũkwĩtwa Kilonzo aineena, ngew'a ĩkosa. Nũndũ nthĩ yitũ vala ĩvikĩte, ĩvikĩte kwa kũĩvĩa nthakame sya andũ ikakw'a. Na vakesa ĩtha ũngĩ ũkwenda kũtũnga andũ kwĩta ĩngĩ nthakame, etha ĩkosa. Kwoou kĩla tweekie 1992, na tweeka 97, tweeka 2000 and, when was it? 2007. Yeah. Asara ila andũ makwatie ku, tũyaĩlĩte kwona ta tũisyoka ĩvindanĩ yĩĩ. Okay. Kwoou ũsu nĩ ũtongoi wĩ na woo. Kwoou ndeto ii siũneenwa na atongoi aa nĩmeũtũkosea ithyĩ ta nthĩ, na metuma, na nĩmo matumĩte andũ mamena serikali. Nũndũ tũitonya kwĩtha tũte na lĩu, andũ meikoma mate na lĩu, na woi ũkotwony'a saa ya milioni, na tĩĩ na lĩu. Andũ menesa ũkwata mbesa, andũ ti aive, na ũitwony'a mũsivi wa mbesa mbingĩ. Na ũnĩ wake ũyongelwa ũshuru, ũyongelwa. Na twasisya vala mbesa siũthi, tũyona syelekele mĩsivinĩ. Ithyĩ ta andũ ala mekumya koti, tĩlea kwĩw'a woo. Yu syĩndũ ithi ũneeni ũũ nĩw'o ũngĩ ũsyoka ũkatuma andũ mew'a woo. Democracy yaĩlĩte kũthaũkwa nayo. Nũndũ yĩtumaa andũ maenda kũkita nĩ kenda nthĩ yĩthe yĩ na demokrasia. Kwoou ĩtaĩlĩte ũthaũkĩwa. Yĩĩvawa na ngalama ya nthakame. Kya kelĩ, maandamano ala onthe methĩĩtwe kw'o nĩ aki ya mwene nthĩ. Waisya nthĩ ĩno nĩ kenda kwĩsa ĩtha na multipartism. Andũ maendie kwa streets, yes, na makomboa nthĩ ĩno. Twĩsa ĩtha na uhuru ũũ twĩ naw'o wa ũneena. Na yu kĩĩ kĩkatw'ĩka nĩ kĩũsyoka kyanangwe, tĩtha tĩtũnga nthĩ yitũ vaasa mũno. Kwoou twasye, maandamano nĩ aki ya mwene, nĩ aki ya andũ, nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya maandamane na matĩthukĩĩw'a nĩ kenda kũmanyĩkane mo measya ata. Kĩla kĩngĩ tũtonya kwasya nĩ kana, vamwe na kwĩthukĩĩw'a, namo ala mekũi maandamanonĩ, nĩ lasima maka make sure menetĩkĩla mĩkola ĩlikĩlĩĩle. Ĩlikĩlĩĩle. Yu wĩa wa asikalĩ nĩw'o ũsu. Wĩa wa asikalĩ nĩ kũmanya ũmũnthĩ kwĩna maandamano na masũvĩe malĩ ya ene nthĩ, nayo ndĩkanangwe. Lakini nĩtwonete goons iyĩkala na asikalĩ. Yu ũkethĩe kĩndũ nĩkyatũsaanĩsya. Kwoou, vau nĩ vandũ serikali yaĩlĩte ũsisya kĩndũ kĩĩ nesa, wĩthĩe right ya mwene nthĩ ya kũi maandamano nĩyasũvĩwa. Na malĩ ya mwene nthĩ nayo nĩyasũvĩwa. Nũndũ vatĩ ĩndĩ kwĩtha aki ya maandamano yaĩlĩte ũvetwa. Kwoou nyie kyu ta mũndũ, nĩkyo ndonya kwasya kana malĩ ya andũ ĩsũvĩwe, lakini maandamano metĩkĩlwe. Valũka. Akinĩ ya maandamano yĩthwe. Ĩĩ. Twĩ ovu ve sentiments DG ũwetie, ii sinanenw'e nĩ CS Murkomen, Mheshimiwa Ruto kwatha ala meũvithũkĩa mbiasala sya andũ kana kĩsese kya volisi maaũ. Nĩ kĩndũ kĩthĩiwe mũno kĩete ũneenany'a mũno. Nũũkwata mbau kĩu kya andũ ala meũkwatĩkana nũndũ wasya aa maũlikĩla maandamano nĩ andũ mate aseo na andũ mena mesilya mathũku. Nũũkwata mbau me kwondũ President na Mheshimiwa Murkomen manendekethya? Nyie nĩenda kwasya kana police service yaĩle ĩtha yĩ independent. Ti wĩa wa mũsumbĩ kana minister kũweta ũndũ kĩng'ei kyaĩle kwĩkwa. Mũsikalĩ ĩla waendie sukulu nĩwasomethisw'e ũndũ waĩle ĩkana na kĩng'ei kĩtũyaa, nũndũ waĩle ĩkana na mũkola ũyĩka ũndũ ũngĩ. Yes. Kwoou twaĩle kwona mate kũindafiĩwa namo. Kwakwa nĩasya kana statement ĩsu kuma kwa mũsumbĩ na kwa Murkomen ĩna contradictia the fact that police service nĩ independent. Maĩlĩte ũthũkũma mate kwonekana mainengwa instructions nĩ politicians. Nĩ kenda wĩthĩe separation ya offices, kana ũndũ maovisi maanĩkĩte. Kĩla ũmwe nũũthũkũma kũlingana na mĩao ĩla yĩvo. Nĩ kenda we ta mũsikalĩ wakosa, ũkethĩa ndũkwasya ve mũndũ ũnaũsukumĩte wĩthe wĩke kosa. Okay. Kwoou nasya kana ũneeni wa mũsumbĩ na wa Murkomen ndũnaĩlĩte kwĩthwa ũnaĩ vo. Asikalĩ maekwe makũne wĩa woo ũla matwaiwe sukulu, masomethw'a makũne ũsu. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani na kwosa simũ syaku, ũendee na kũmatũma, nĩnendee na kwona kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mĩtandaonĩ Facebook, Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ namba ya simũ kwa ala mũte nayo nĩ 0113809775. Nĩngũka kwosa simũ. DG, ndinaũnenga mwanya ũkaneenea kĩu kya maandamano nũndũ nĩkĩumĩla mũno kwa atongoi aya. No ngwenda ũkĩneenea na wĩkĩneenea, nenda twoselele vau Mbalũka waminĩĩa ĩũlũ wa mĩvĩa kwĩntha yĩyũngamĩe kwa ngelekany'o ũsu wa volisi. Na nĩvo ngũka vaa ve NCIC. Wethukĩĩsya NCIC nĩmeũtũla mũtĩ mũno atongoi kumana na maũneeni ala meũneena, ta asu twathaũka vaa na ala angĩ tũtanathaũka. Nũkwona mĩvĩa ĩla twĩ nayo nthĩ yitũ ya Kenya, mũvĩa wa koti, nũndũ no tũnonie Murkomen ayasya kana mũvĩa ũũ wa koti, cash bail kana mbondi ĩla mekumya kwa ngelekany'o kwa ala andũ ala manavithũkĩte sivitalĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Aiteta ayasya cash bail ya 50,000 nĩ mbesa nini. Mĩvĩa ĩla yitũ twĩ nayo Kenya yĩyũngamĩe, wĩ vau tũũneenea wa IEBC, nĩw'o kweli nĩyĩũngamĩe mĩvĩa ĩla twĩ nayo, Mheshimiwa DG? Asante. Eka nĩmeke one comment kuhusu maandamano. Ndyaaĩw'a kĩndũ kĩthũku ta kĩĩ kĩũneena na andũ aa ma Kenya Kwanza. Ndyĩsĩ andũ aa maĩte kyaũ. Nũndũ oyu ĩka analysis, na kĩĩ kĩndũ ta journalist, nũndũ wĩa wenyu nĩ kwĩka research, mũkaete ene nthĩ maũvoo. Na I wish teka nosisya close to 90% ya andũ ala mawaĩtwe so far, ala makw'ĩte kwĩsĩla ĩvutinĩ, they had nothing to do with maandamano. Ndyĩsĩ ana makekwasya andũ mai maandamanonĩ nĩw'o mũkũawa. Ndyĩsĩ where they are getting this thing from. Nũndũ wasisya kwa mfano, ĩtho, nĩnĩsyaĩĩsye family itatũ syĩkũĩa. Mekwasya ũmwe aathiwe ungu wa ngalĩ, aendee ũseũvya, aendee wĩa wake wa kawaida. Okay? Wasisya kana kutu in question. Yeah. Kana kakweta ũsisya TV and then everybody can see. Kĩsasi vala kyakũniwe, meaning nĩ ala mekwĩtwa snipers mai pandũ somewhere on top of either a building or something. And then they are shooting from there. Now, wewe argument ndikũsaanĩw'a. Ũmũnthĩ ve kĩndũ neew'a, and the country is crying. Nĩ kwasya ĩ, tũekane na extrajudicial killings. Instead, embwa nĩnavĩtya. Vandũ va neteelwe ĩsũmbaro vaa nambĩĩa ũkwatwa. Nĩ summonĩwe nũke kotini. Yeah. Kana nĩ summonĩwe to any, ona even in my own village police. Ngetwa ni, I will go there. Na ndika, embwe kĩla meona nĩ meona nĩnakosa, nĩtwawe kotini. Let criminal justice system take place. Ĩĩ ya Kenya ya mũndũ avĩtya, nũkwatwa. Matukũ aa serikali ya Kenya Kwanza ĩkĩte nesa mũno. Nĩtwĩmanyĩte kwĩ kĩndũ kĩtawa forced disappearance, abduction, extrajudicial killings sometimes are now coming to be seen. Kĩngĩ wasisya, na nĩ ngũkũlya bwana Mister Serikali Kilonzo, nũseo ta serikali mũsisye nesa wĩsethĩa ĩ, mũinenda kũaany'a nthĩ. Wasisya script ya Kenya Kwanza yonthe kuma ũlũ mpaka nthĩ, nĩmeenda ũtila the Mount Kenya region, mami pit against the rest of Kenya. How are they doing it? Ekala vaa nĩweew'a ĩvinda ya Kenyatta kweekiwe, ĩvinda ya Mwai Kibaki kweekiwe, ĩvinda ya Uhuru, yani kwenda sideline ma paint in a certain way, nĩ kana wĩsethĩa at least nĩmokotiwa meoka. At the same time, particularly nĩtũmĩe program ĩnasya kuma ĩyo, nũndũ atumĩa na anyanyawa mena ndeto ĩmwe makekwasya, nĩtĩosa Kalonzo, nĩtĩũthũkũma na Kalonzo. Na methĩĩtwe in the last 2 months, isyo yĩthĩĩtwe ngewa. Na yu ĩseng'aĩ, Kenya Kwanza mena Akamba aingĩ pyũ. So many. Serikali. Why are they, yu memanthĩa Kalonzo kĩ Kalonzo no mũndũ ũmwe, no maendeea nasu. Nĩ tĩisiĩĩte maendeeo. In any case, ona ũkakũlya county commissioner here. Vai agenda ya serikali, national government. Ĩla kĩla kĩthũku tĩneenaa wazi tũu tũneena tĩkasya kĩ. Ti kũseo. Nũndũ kĩithi atĩ mwĩao ti sawa. Lakini agenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya maendeleo, Kilonzo is here. Vai kĩndũ masya in record. Serikali wa Masakũ, kana wa Makueni, kana wa Kitui, nĩwavingie maendeleo aa mayũka. Aiye, nũndũ mena kĩ? Mena atongoi aingĩ maendee. So, the issue ĩĩ ya kwasya nĩmeenda kũaa Kalonzo kana nĩmeenda ũmwosa, whichever term they think, nũndũ so many people are using so many terms kwenda ũtũmĩa. Nĩenda ĩ Akamba ũmũnthĩ kana ala matũsyaĩĩsye kana matwĩthukĩĩsye kana ĩ, Kalonzo eenda ũtw'ĩka mũtumbĩ wa Kenya. Mũsumbĩ. Na ti w'o nũenda. Andũ aingĩ ma Kenya nĩmo meenda within the united opposition measya Kalonzo we the next president. Kwoou ngewa ĩno ya kwenda tũtonya ũthũkũma Ruto, tũtonya ũthũkũma under Ruto, that is here nor there. Maingi no, that is Kenya Kwanza and it is their business. Tũke ĩkũlyonĩ yaku. Yes. No ta mũndetheesya, yo state capture Kĩkamba ĩkyo? Kũkwata mateka. Kũtekwa nyara. Kũteka nyara kana kũkwata mateka institutions sya government, nĩ kana nĩ benefit nye ta mũndũ. Yu ta vaa Masakũ, ũkethĩa Ministry ya Finance nĩkwatĩte mateka ta deputy governor wa vaa. Ũkethĩa kĩla mekwĩka nĩ make sure benefit ĩla meelĩte ngwe i benefit ene nthĩ ma vaa kaunti ya Masakũ. Ninyie nye ta mũndũ ta Mwangangi na mũsyĩ wakwa ti ũ benefit. Embwe nĩ agriculture kũla kũngĩ. In Kenya, my analysis ya Kenya Kwanza, executive has captured all the other institutions. Na icho nicho, yes, including parliament. Including parliament. Yu mũnthĩ, nenda ũthio ũvingũa TV, Mũtongoi TV, no i review statement sya each department in Kenya. You will see there is none that is independent. Vai ĩmwe nĩ kwĩ exercise independence. Na icho kĩtumi ũmũnthĩ, kũ hold Inspector General wa Police to account is very hard. It's very hard. Nũndũ wasisya institution, yani, may cooperate the way they should, ũkethĩa nĩ independent. Kĩla kyonthe mekwĩka, meka as them. Even judiciary, they are, nĩmethĩĩtwe mayĩya. Mayasya executive yeke kũinterfere na kĩndũ kĩla mekwĩka. Na embwe nĩ me exercise that independence, ũyona budget yoo yatilwa. Ũmũnthĩ, nenda, nũndũ nendaa ũneena ũw'o, ndiendaa ũneena syĩndũ ingĩ, ndiendaa ũ contradict atongoi, nĩnendaa ũmanenga ndaĩa. Yes. Nenda ũthi ũkasisye mũsumbĩ ayambĩĩa kũneena, mbika ĩla ũvikie nĩ kwĩie, kuma ĩla ũvikie Masakũ, I was there. Ayũka kuma nĩvo. Na ivi. Na speech yake yambĩĩa na yũka ũthela nĩvo, na nĩilyĩ vu, nĩilyĩ right behind him. Na yu nenda ũkwĩa lĩ, speech ĩsu asisya. No kĩla kĩndũ kyeekĩkie. Syana syambĩĩa kwawa iyĩthĩawa syĩkũniwe isasi syĩkĩtw'e kũndũ. Angĩ mavũĩtwe ũkethĩa mayĩ ĩngĩ, angĩ makanewa syĩndũ itasiwe. Na ĩla andũ ma Kenya Kwanza mesie kumĩla meeie asyai Kenya, "You are irresponsible. Endai mũtunza syana syenyu." Ũmũnthĩ, ve statements sya, wasisya statement sya mũsumbĩ sya maendeleo, and I was very keen, by the way. Nĩ very keen mũsumbĩ aineena, nĩthukĩĩsye. Wasisya katika Kenya Kwanza, vai kĩndũ kĩtawa devolution in their minds. Nũndũ articulate issues touching on ila syonthe sya devolviwe. Na nĩ katiba. Ti any particular administration ĩkwasya, "We are doing a favor to give you this." No, it is the constitution. Wasisya syĩndũ isu syonthe, kuma ũlũ mpaka nthĩ, ila wa articulate. Ngewa ya, my friend here, serikali ĩneena ngewa ya housing. Housing is devolved. Hiyo ni maneno ya counties. Look at issue ta agriculture, counties. Soko, counties. Mbee, eka funding, syĩndũ ila ingĩ syonthe, 100% syĩkũnwa nĩ county. Lakini wasisya speech ya mũsumbĩ, with all due respect, that institution is the symbol of unity. When you disrespect the head of state, it is like you are disrespecting the entire country. Lakini kĩla ũndũ ũneena ta mũndũ, no mũvaka tĩka correct. Nũseo serikali wa Kenya Kwanza ũ appreciate ve kĩndũ kĩtawa devolution, kana ungatuzi, kana sisitali sya mĩtiũko. Nũndũ ndũtonya ũka ũũngame from the start to the end, ũtũtavye devolution ndei, nayo wĩ na mandate ĩla yaku ta mũsumbĩ waĩlĩte ĩka ũkatavya andũ kĩla wĩkĩte. Okay. Minĩa yo. Na ndiminĩthya. Nenda kwasya ĩ. Ta nthĩ. Nũndũ yĩ agenda yĩ IEBC na ũsakwani ũkĩte. Kuma oyu kũi na mbee, tũsisye nĩ kyaũ kĩla tũũneena, nũndũ O nĩende, yu kwa ngelekany'o ala twĩ vaa, na ala nĩ believe na mũtongoi wa kyama kitũ kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ta the next president wa nthĩ ĩno. Ndimwĩtĩsye kula nĩsiĩe kyaũ ngũneena. Ndikaneene nĩ mũpaint in a different way. Wĩsĩthĩa andũ ano maasya, "Wait a minute. Tĩkwete ũsisya mũtongoi wa Kenya, ti mũtongoi wa Ũkamba. What is all this is coming from this leader?" Tũsisye matamusi maitũ na syĩndũ syonthe ila tũkwĩka. Nĩ kana wĩsĩthĩa atongoi aa maitũ, o ala mekwĩtĩsya Ruto kula, o ala meĩtĩsya andũ angĩ, o ala meĩtĩsya o mũnene waitũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩtwaneena kĩndũ kĩkũete mũuo na kĩndũ kĩkũete ngwatanĩo na kĩndũ kĩũtuma Kenya membwe me more together. Na mũndũ ũla ngũcorrect vaa etawa Kalonzo. Makenda ũtũtavya Mount Kenya nthũku, na ĩla namakũnĩaa kula, ilikuwa watu ndio walikuwa wazuri. Saa hii vile wamewafukuza, wanaona ni watu wabaya, they need to push them to everywhere. When ĩla wa sideline vandũ vamwe, na wapinĩĩa nthĩ ĩmwe, ũkweta ũpinĩĩa nthĩ ĩno kũi nthĩ, tenda nthĩ ĩno yũkĩle na ĩthi na mbee. Ĩĩ, na twĩ ũvu nĩ kana president na andũ make maĩtye kana kĩeleelo kyoo nĩ ũkwatany'a nthĩ ya Kenya, na nĩ unity. Ona now'o ũmũnthĩ kanisanĩ vau nĩwasya kana nũkũvoya atongoi onthe mathũkũme na ngwatanĩo kũkwatany'a nthĩ ya Kenya. Kalonzo nĩwawetwa mũno, na wĩwetwa mũno. Ndũkolwe nĩ kũlya, nĩ kũlya ĩũlũ wa mĩvĩa ĩno twĩ nayo. Yes. Kwa ngelekany'o twĩ na NCIC. Yes. Ĩno nĩ mĩvĩa ĩvawa ala mendo ala me maivawa na mbesa sya Kenya, taxpayers money. Mĩvĩa ĩno yo nĩthũkũmaa wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte, kana nũndũ DG ũkwasya kana yĩkĩte ũtekwa nyara kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ state capture. Kwa ndatĩka syaku 10. Thank you. Vai president ũnengete mĩvĩa ya silikalĩ mwanya wa kũthũkũma kuma independence ta President William Ruto. Amina kũapishwa, kĩndũ kya mbee Kasarani, endie kũsaina around 39 judges matasainĩtwe na nĩ Uhuru. Assignment yake ya mbee, ona atanathi dinner, malika ovisinĩ. Na asyoka anenge police kit kana mũvĩa wa budget meyũngamĩe. Tene matũaa meithi kũla kwĩ executive kũkwata facilities, kana financing, but avĩndũa syĩndũ isu syonthe na syĩndũ ingĩ mbingĩ from parliament, judiciary to the police. Twĩsuona wasisya mũvea ũũ witũ wa anti-corruption. Wĩthũkũma ũte EACC yu. Yeah, wĩthũkũma ũtokũnĩwa simũ nũũ, nĩ mũndũ na ũkwĩka ata. Sisi oyu mũndũ ta Waititu, a good friend to our president. Oyu nzĩnĩ. Na ndaalikĩlĩĩla ĩkoani ĩsu, kana kwambĩĩa ũkũna simũ, kana kwasya ata. Nũkwatya, na andũ angĩ maingĩ nũmona kĩla mũthenya matwaĩtwe kotinĩ. Na kĩla mũtavya na kĩla ndonya ũtavya mwene nzĩ nĩ kana syĩndũ ii ũkwona syendee, twanĩwe nĩ kunĩkĩla mũno twambe kũsielewa nĩ kyaũ kyendee. Number one, nakwĩa, the whole of 2023, ĩla kũtaĩthĩwa na mĩthumbi ama maandamano kana andũ mothi katika streets, vai mũndũ twoona e mũwae kana e mũkwate. Na kĩla tũtonya ũtavya syana sitũ nĩ kana twĩna katiba kala kotũnenge guideline ya kana uchaguzi ũkĩte 2027 August tarehe 10. I think it will be on a Tuesday. Nũkwatya? Na yu, we ta mũtongoi ũkwĩa kamwana ĩ, ose thangũ ĩ, andĩka "Ruto must go," chuthi win one term. Nũndũ katika andũ asu mothi kwa street, no ngwenda kũkosoa my brother here Mbaluka, kana asya andũ asu manewe mwanya mai maandamane. Katiba kaitĩkĩlĩtye nengĩ. Mbaluka na DG na Erastus. Maandamano Kenya makũnawa no ikundi ilĩ, actually itatũ. Some of them activists, doctors na teachers. Politically, tũyaĩthĩa na maandamano, na twĩkekenge, twĩthĩĩtwe vaa na nĩtwonete syĩndũ isu. Twĩthaa kyaũ? Isu syĩthĩaa maandamano. Nũndũ every time, maandamano na katiba, kĩla kyaĩtye Article 37, ĩnenete very, ĩtũnengete guidelines yo mũno. Peaceably unarmed. Politically, kwethĩwa kwĩna maandamano, na no nĩngũnenganae ka mfano kau vano. Maandamano mendee na nĩnũkomana na Mbaluka, nyie nandamanĩte kũkũna kelele, nake ena mwana wake atwaĩte sukulu. Na ngakwata mwana wakwa ya mwana wake, nenge high five, na ngamũtia atwae mwana sukulu. Kyu tikyo kyendeeaa vaa Kenya. Kwoou tweke kwĩkenga na kwenda kũmotivate young people twĩmakenga kana asu methĩa maandamano. So ũla kwĩ maandamano nĩwonete town, kĩla mũndũ evinga nduka. Mbaluka nĩtũkomanĩte nake in my block, City Hall. So ũla kwĩ maandamano nĩkinaa vau Travel House. Ndikinaa town, syo ũla nĩsĩ kwĩna maandamano. Kyu tikyo Article 37 ĩkũweta, na nĩkyo twanekũtavya. Na ĩla ũkesa kwona doctors kwandamana, tũvĩtũkanĩa nasyo vu streetinĩ. Doctors. Nĩkĩ tũnakwĩa maandamano sikũnwa no andũ mana, group itatũ. According to the Article 37, doctors, activists, na teachers. Nũndũ andũ asu mendaa makwete matawi mokĩlĩtye. Na ĩketha nũtwaĩte mwana sukulu nĩmũvĩtũkana. Twĩsũo asya ũnĩ kwĩ maandamano na kũsisyo kwĩthĩe nĩkw'o kũkethĩa maandamano. Wonaa alimũ matũma reports kana mũikatwae syana sukulu. That is not what Article 37 advocates for. Okay. Na tweke kwamba kũkenga mwene nzĩ. Na point yakwa nĩ kana ĩ, yu ĩkethĩa ti kwĩtana maandamano aa, andũ aa monthe tũneenea mowaĩtwe vaĩthĩa mũndũ ũkw'ĩte. Twambĩĩe vau yu. Ti sawa? Na number two, nĩyo blame yakwa, in my opinion, nĩmĩkĩĩa andũ ala metae maandamano. Katika tort of law, katika law of tort, ve kĩndũ kĩtawa vicarious liability. Toyu mwene station ĩĩ tiwe ũkwandĩkĩte. No akũtũme vaya nzĩ petrol station. Na ĩvu wanywĩa sikala vau, wakwatya petrol station ĩsu mwaki, he is liable. Sheria yaasya ĩkethĩa tiwe kũtũma vau, petrol station ĩsu nĩthĩa ĩnavya, na ndwĩthĩa ũnanywĩa sikala vau, nũndũ nendete vu, nũndũ nũkũtũmĩte. Syana ii syonthe wonaa syathi streetinĩ, andũ ala monthe activists wonaa makwasya tũthi, andũ meseũvya posters, occupy, do this. Na still, twĩthi tũte na reason. Toi nĩtwonie 2020, 2024, mendie mate na reason. Na moka masisya article ĩla mendaa kũkitĩa, methĩa syĩndũ isu syonthe syaĩ katika article. Was it 2020 kyaũ? 2024 June. Mayalea finance bill. Malea finance bill na some issues. Na etu wona makwĩvaka ila nini, tomato sauce, eh? Nĩ kana mone ta nini. Na mesa kũkunĩkĩla methĩa syĩndũ isu syaĩ wrong, yaĩ misinformation. But when it is too late. But the president nĩwambĩo, nĩwadropie that finance bill. No, nĩsĩ, Mbaloka tũkwate syĩndũ ilĩ vano. President andropie na mwĩa nũndũ wa pressure. Nũndũ wa pressure na, eh? Pressure ya pressure ya, I mean, maandamano. Ya maandamano. Yes. But wamĩsisya kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ona twĩ suo, ana asomi, Mbaloka nĩ mũsomi, DG nĩ mũsomi, ĩta mũndũ ũngĩ vano wonze ona MP ala mai parliament, they will tell you that was the best document ever. The best ever. They know. Ketha ve mũndũ wamũsomie, kyo yumete vau makũlye genuinely, mekane na siasa, it was the best. Syana imwe nonie kanya vangu nenge mfano, mbika nako play that clip, eh. Ve mũndũ ũkũlya best in terms of what? Best in terms of everything. Isu nĩ finance bill ĩla ĩnokaa kũsenzya syĩndũ katika regime ya Ruto. Number one, nĩwie Mbaloka vaa kwasya kana syĩndũ ila mavangie na Ruto ndanasyona sikwĩkwa. Na no ngwenda nambe kũmention nasye kana nenda twambĩe kwona vala mũtongoi ũũ wosee serikali. Mbaloka twĩ suo vaa, ngalĩ woka nayo vaa, ndũnova vandũ laini wĩkĩwe mauta. Nĩwĩsĩ nesa twĩthi ũkũna kula twovaa laini. Twatindaa na crisis sya fuel. Twĩ suo Mbaloka no akũtavye mũtu, tũkwĩkwosa serikali, watesawa 250, 240. Twĩ suo we around, ona ve ĩvinda ũnaendete mbika as low as 100. Twĩ suo we around 140. Twĩneenea mauta ma kuua from 575 to around 325. Sukali ũla tũnowaa 460, kyũthi ũsisye ona ũiva supermarket 2 kgs, you'll buy it at around 200 plus. So, ketha nĩ kũthũkũma serikali nĩthũkũmĩte, kĩla nĩsie kwĩthĩa na atongoi maingĩ nĩ kana mũndũ ena more personal interest katika serikali, but nake Ruto kĩla ũsisĩtye, asisĩtye Kenya as a whole. Enda kũkua kĩla Mũkenya atethye kĩla mwene nzĩ. Wasisya housing project itũneenea syĩ katika kĩla county. Na twĩneenea syĩndũ iu mũndũ wakũna na myaka yana? 3. Ona myaka 3 si nzelu nũndũ ĩkathela August next month. Nĩokethĩa e conclude mwaka wake wa katatũ. But twasye nĩ myaka 3. Wasya syĩndũ ila wĩkĩte in 3 years. Asumbĩ onthe ala methĩĩtwe mbee wake mayasyĩka. NHIF ĩtũneenea. SHA. No NHIF. Kuma ĩla yasoviswe 60 years, ĩna cover only 9 million Kenyans. With four presidents. Only what? Only 9 million, right? President a launch SHA. Na mwaka, ona mwaka wĩnathela, in fact, this is the ninth month, but ĩkuĩte 25 million Kenyans. Kũu ĩmaanisha in terms of health, universal health coverage, nĩwasinda the four presidents monthe me combined. Kwa andũ mekwasya president athũkũmĩte. Nũthũkũmĩte. Twose NSSF. Ũkĩona issue ĩsu ya I mean, progressive nini rate, ĩla ĩkĩie 6% from the employer, 6% from the employee. Nũkwatya? For the 60 years, NSSF. Mbaloka? Kwa ndatĩka ĩmwe. Yes, tafadhali. 60 years NSSF ĩna collectĩte only 320 billion with four presidents. Ruto, in just 3 years, is making 360 billion. Almost double the amount of four presidents. Na kĩla nĩkekũtavya mwene nzĩ, na kĩla ngũkũlya Mbaloka, nĩ kana twĩke kũanalyze president na syĩndũ syĩ vaasa na vala twĩ. Na twenda mũkombea na president asu angĩ, tũmasisye mo at 3 matwĩkĩte ata ta mwene nzĩ. Okay. Syĩndũ ii tũkwenda kũmũtavya vaa ũtekĩte, nĩtwĩsĩ anaĩ na ĩvinda yũmũ mũno ya kũmanage debts. The whole of the first one year yonthe yake ya manage debts, na atokoa. Na atokoa nesa vyũ as a country. But na andũ maingĩ metelete. No business debt ĩtũlwa vala ĩvikĩte, Kilonzo. Kana atokoa. Mbaloka tũthi kavola. Issue ya debt nĩ tofauti na vala tũvikĩte. Okay. Issue ya debt nĩ kana tweethĩile katika thĩma, na nũnatumisye thĩmanĩ yĩu. Na andũ maingĩ ma ũteti na opposition manetelete tũlike ĩimanĩ. Na eka nĩmine na kapoint kaa, nĩmalĩte, eka nĩmale na kapoint kaa. Ũvoo wa ikuũ tweke kwilĩla Ruto. Tweke kwilĩla Ruto. Andũ nĩmethĩte makuawa na atongoi mayanena. Mũtongoi witũ nĩnĩwie ona issue ya Shakahola kwenda ũmĩkĩa ta ya Ruto. Andũ asu makwie ĩvinda ya Shakahola ya ĩvinda ya Uhuru. Nĩmathimwe nĩ ndakĩtalĩ, methĩwa makw'ĩte myaka ĩw'ĩ ĩtina telĩ ĩtatũ. No, just a few bodies ila syaĩ fresh from March. Na number two, Erastus. Number two, ĩvinda ĩsu kwaĩ na handshake. Na andũ mayaĩta serikali ĩsu blood based. Mũtongoi witũ e vice president, nĩ andũ vakuvĩ 1500 makwie na post election. Tũyaĩta serikali ĩsu blood based. Two, aĩ vice president. Na ndamũvũtha. Point nĩ kana tũnenge Ruto ndaĩa na twĩka ũmwanangĩa kũla kwĩ andũ na siasa site vala syĩ kwĩta serikali yake blood based. Asante. Watũmĩa ndatĩka 11, nĩendaa ũtũmĩe 10, lakini watũmĩa 11. Nĩngũnenge mwanya DJ. Very fast. Very fast. Ve syĩndũ nani, ve statement serikali Kilonzo ũke ũneena. Serikali. Nakonena ta favor. Ai, tatailĩte ũthiĩtya lũũsa ĩla tũandamana. Ichu kĩivo. Ĩsu ĩ leave past. Chu kĩivo nĩ right ya Kenya kũatĩanĩa. Lakini as we are saying, maandamano ma kyaũ, ma mũuo. Point number two. Katika nthĩ yitũ tĩ, nĩngwenda, it is true, nĩ ve aspect ngwenda kũ agree nake. Yaani, syĩndũ ila serikali wa Kenya Kwanza wĩkĩte, karibu yu myaka ĩtatũ, iyaaĩkwa nĩ nthĩ ĩngĩ. Na iyaaĩkwa nĩ any other administration since independence. Vai serikali yaaũa andũ te. That is number one. Number two, post election vai serikali in the history nĩweta kũaa na ĩvuti na andũ mate na hatia. Since independence, vai serikali ya within the first almost 3 years yaakova mbesa ila serikali ĩkovete. And nobody can say that money where it is. Number four, kuma tambĩĩa, vai serikali ya raid kwa payslip ya athũkũmi mayo ta serikali. Erastus, ĩla tĩmbwaa tĩithũkũma, nĩwĩmbwaa mũngĩ, and I love my president likes talking about plan. Ĩla oyu nalika nasakũa kana ngũthũkũma vandũ ta assistant manager vandũ kana o vandũ ngũthũkũma kũtuta. Embwa nĩĩvawa 10,000 kwa mwai. Nĩnendaa ũplanĩa mbesa ii nenda ũsyĩka ata. Na mbesa isu ndyasya, ino nĩtwaa mwana sukulu, ino nĩĩva insurance kana mwana wakwa esovĩta avika vandũ esoma, kyaũ, kyaũ, kyaũ. Na ũyũka ũilyĩ ũkwakya ũisakũa serikali, na yamina ũkũlika ũu, they raid on that payslip. Ĩte ĩkũlya, we nĩmbwe nĩkovete nĩ na loan katika bengi. Kĩla ti challenge, Mbaluka. Not Mbaluka, sorry, Kilonzo. Nĩ vai mũndũ ũnũkwĩw'ĩa serikali ĩwo, lakini twĩasya lĩ, serikali yaitũ nĩ ya Kenya. Administration nĩ ya Mheshimiwa Ruto. But policies ila mekũete nĩ policies ila siũthi kwongela ũkya katika serikali yaitũ. Sikumĩsya Kenya. Yu nĩenda ongela kĩndũ ovu, nĩ kenda ongele, o, ndineena ndeto ila mũtumĩa waneena. Mathooa ala ũnũũkombea syĩndũ nasyo. Ve factors ila ileadia into prices kwĩtha syĩ ĩũlũ. Yu nĩwaea ngewa ya sukali kwĩtha waĩ nthĩ, waĩ ĩũlũ, oyu wĩ nthĩ. Ĩndĩ nenda ũmwĩa no ũvũngũ. Na tĩmina kyumwa kĩngĩ na kĩngĩ, sukalĩ ũendete na kwĩka ata? Na kwambata. Nũndũ factors ila syatumaa sukalĩ wambata, yu nivikie. Ona mauta. Yu nivikie, na ma syavika, thooa nũkwambata. Sukalĩ yu tũũneena wĩ ĩũlũ kwĩ ũndũ serikali wa Kenya Kwanza wĩlika waĩ. Yu nĩwambatie. Nũndũ wa factors syĩ beyond the government. Na yu nĩkwatya ala mawaa sukalĩ mekwona sukalĩ wendee na kwĩka ata? Na kwambata. So that is a fact. Mauta, ĩvinda yu kwaĩ issues sya mauta, na andũ ma oppose, na mauta thooa wambata. The same factors now are hitting. Na mauta nĩmekie ata? Nĩmambatie. Kwoou andũ maeke kwĩvitha performance yoo beyond syĩndũ syĩ controlleawa nĩ factors syĩ beyond a country. Ĩĩ. Yu tumei vau. Okay. Makũlyo ala andũ meũkũlya na atĩĩ, yĩ nĩw'o nĩwa increase collection ya mbesa sya NHI, not NHI, NSSF. NSSF. But how are you using this money? Ĩkũlyo yitũ yĩva? Mbesa itũmĩkaa ata isu? Ii mbesa kamu nĩ wa collect mbingĩ. Wasyoka mbesa isu wavia va? Etha nĩ kũkumw'a statement sya kana andũ ala mũũtilwa mbesa, sisyai mwĩkethĩe mbesa syenyu ĩvinda ya kwosa ũzeeni yavika, mwĩthĩa mbesa iteva, itevo. Yu tũyĩthĩwa na wia mwingĩ, ĩĩ nĩw'o mbesa nĩmwosaa, lakini nĩtalika thĩnanĩ ũngĩ mũnene wa kana tene tũnaĩ sure, onetha nĩseivĩte ngili syakwa 50, nĩnĩsĩ ĩla ngalatya ngaikwata. Lakini yu nĩnambĩĩe ũtavw'a ngewa ĩ, ĩla ũĩsolatye mbesa ii ndwĩsyĩka ata? Ndwĩsyĩthĩa. Yu kwoou syĩndũ imwe isu nĩsyo syĩkũete thĩna nũndũ vena facts. Ĩĩ. Ũkona vena proper diversion ya mbesa sya mwene nthĩ ila collected. Ĩĩ. Issues isu isyo ngwenda amba ũmanya ĩ syĩtete thĩna. Okay. Kĩla kĩngĩ, nĩw'o nũkwasya housing program nĩkwĩthĩwa. Lakini syo kũlyo yĩngĩ yĩsyoka yĩkũlanw'a ĩ, yo vaa wathi kwaka kĩtheka ĩ, kĩtheka kyu kĩ kyaũ? Silikalĩ. Kĩ kya public. Wanengo private developer ake mbesa yĩ asindane nau na investor ũngĩ private wĩ vaa ũtee. O wakaa nyũmba, ũendie vengi, akova mbesa, aia kake nyũmba apartments ate. Yu wasyoka wooka wanenga mũndũ ũngĩ investor aaka kĩthekanĩ kya serikali. Na yu wenda ma compete. What have you done? Mũndũ ũya wĩ vaya nza, yu nĩwamũaa, investment yake nĩwavinga. Wavingwa kioski kĩngĩ kya serikali kĩte vandũ kĩendete. Na nĩwooaa maisha ma andũ aingĩ meendee. Kwoou policies ii kana policies ila syĩkwĩkĩwa nĩsyaĩlĩte kũsiw'a on both sides. Nĩ kenda wĩthĩe ndũkũaa andũ. Na ĩndĩ kya mwiso, yu tene nĩtũũkovethaw'a mbesa, andũ mekwendaa vengi makanengwa mbesa. Nĩmũũlilikana Kibaki alika serikalĩnĩ, banks ta Barclays tũtaĩ twaasyĩw'a, nĩmwasyonie streetinĩ inenga andũ mĩkovo. Yu tũna expectia hustler, mũndũ ũla wa vaya nthĩ, kũkwata kwake kwa mbesa sya kwĩka mĩradi, kũthũkũma. Mama ũkwenda kũĩma kaeka kamwe, wĩthĩe nũũkwata mbesa akaikũĩma. Mũndũ ũkwenda ambĩĩa viasala sya mbũi na ng'ombe, wĩthĩe nũũkwata mbesa akaiũthũkũma. Lakini yu vengi vandũ va ũnenga ene nthĩ mbesa, malikile ũteea i mbesa serikali. Kwoou ene nthĩ vaya ũyĩthĩa matĩ na mbesa. Namo ala meũthũkũma, pending bills, vandũ va syĩvwe, andũ maambĩĩe ũvingũa new projects. Vandũ va kũĩva makoani ala makũũ. Kwoou thĩna ũla yu twĩ naw'o nĩw'o ũsu, nĩsyo ũkwona andũ meikaya. Ĩĩ. Na policies isu syĩkũete thĩna. Ĩĩ. Kwoou nĩkyo ngwendaa ũmũtavya. Kilonzo. Kilonzo, vingũa mũtwe ũisye ĩ, issues ila andũ meũkaya nĩ kyaũ? Ve andũ meũkw'a nĩkwĩtha nĩmakũnie maviasala na matĩvawa na meona viasala ingĩ ivingũa. Kĩu nĩ kĩmwe kĩũthĩnia andũ kyaĩlĩte ũsovewa. Okay. Kwoou syĩndũ isu isyo ngwendaa ũisisye, na andũ meenda mbesa mathũkũme mataikwata. Ĩĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ nũndũ mbesa siendete kwa mavengi, na nĩw'o twĩĩtye kĩvĩla. Nĩtweaa andũ tũkamũnenga mbesa sya laisi, mũekokova mbesa sya simũ. Nũndũ amama, mama wa mboka akovaa 5,000 Safaricom M-Shwari, ĩla ĩngĩ yetawa kyaũ? 10,000, nĩmanengawa mpaka 100,000, makaiũkũna viasala, mwewa mũkatetheew'a kũthũkũma, na mwĩnengwa loans. Yu loans ii ila syaaie ĩ, andũ aa twĩsyoka tũmee ata? Thĩna wĩ vau. Nongela kaindo ka ng'ombe. O ka ka ng'ombe, just one SMS. Twĩkoe, nũndũ nenda ũsoma SMS, ngũnenge ndatĩka 1, na Kilonzo ndatĩka 1, kindly, eh? So, ndatĩka 1, tafadhali. Kondolo. Nenge tu ndio, nenge ndatĩka 1. Nyũmba ĩ. By the way, Kilonzo. Iwe Kilonzo. Yes. Nĩ David. Tũthiũ vai mũndũ ona ũmwe Mũkenya ona ũlea na nyũmba. Lakini the manner in which you are doing it, ndĩna issue nayo. Nũndũ mbesa, nini, mbesa, the source ya kwaka ĩ nyũmba, the way you are implementing it. Ithyĩ ĩvindanĩ yitũ ũkasisya katika manifesto yaitũ ya Azimio, ve housing aspect. Lakini nĩ twendaa ũ create an enabling environment, wĩsa ĩthĩa from the private sector and other players, nĩma develop kana nĩmaaka nyũmba na nyũmba real affordable. Nũmbĩthukĩĩsye, vandũ vala serikali ĩte compete na andũ aya, nũndũ ta serikali ndwĩsa ĩmbwa nwosa taxation vaya, naku nĩwoka compete na andũ ala wose tax from. Kũ aspect ĩ ya nyũmba, we have a problem with your policies. Nũndũ policies imwe nayo, by the way, o you as we sit here, no ngwĩw'a mũyĩ pride nĩ mũthũkũmĩte mũno, lakini vai single policy tũtonya asya successfully this has worked for this country. Ona sha. Ndatĩka 1 yaku, Kilonzo. Ndatĩka 1 nesa. Nĩ sawa. Kwa Mbalũka, eka nasye kana mbesa isu waneenea nĩsyĩtiwe na Hustler Fund. Na Hustler Fund ĩtethetye andũ maingĩ mũno vyũ. Ala ma opt in nĩ 26 million. Na twĩkaa masavu asu venyu vaa ngwasya twa assume nusu na ala mavũthie na mbesa matakatũnga. But nĩtũneenea andũ over 10 million matethetw'e nĩ Hustler Fund. Yaĩ wisdom mũtongoi mũsumbĩ kwambĩĩsya na nĩsĩ andũ monaa ta 500. 500 no mũndũ ũla wa register new line. Ketha wĩna new line ekũnenga ya minimum of 500, kũu nĩnenganae mbesa syĩ ĩũlũ. Na kwĩ andũ ma grow ye, ona waya nĩvingũo sisyo, kwĩ andũ makwosa more than even 100 katika Hustler Fund. Na angĩ mekewa katika kĩndũ kĩkwĩtwa bridge loan, and they are doing business. Na ĩsu yaĩ nzĩa ĩmwe ya mũsumbĩ kũvikĩa mũndũ ũla wĩ nzĩ. Modern markets nĩ sya andũ asu monthe kwasya me nzĩ. Mũndũ ũtandĩkaa matunda nzĩ, nũkũtwawa katĩ va, ve vandũ vena mũnĩ na whatever. Housing katika kĩla country, ona Rwanda, ona va, kĩla country ina housing. Na nĩsenga mũno ngwona atongoi me katika ũteti makũmenenea naĩ. Vai country twĩ sure ĩ serious na developments ĩtekĩa housing projects. Singapore imegrow na hiyo, US, UK, everywhere menasyo. Kĩngĩ nĩ kana ũvoo wa taxation nĩnĩtavĩtye DG twĩ vaa before, na nĩmũtavĩtye vala wĩlye, he is a policy maker. You are a county president, no nĩ wĩsa kwĩthĩa the president of this republic. Ndũkaĩse kũsisya ĩngĩ camera ũneenee mwene nzĩ ũvoo wa taxation. Twĩ sure United States, it's first class world, na nĩ tax ya andũ. Kũu taxation twamba ũmyumya mũnukanĩ wa kũmanza siasa, kana kũmanza kura. Wĩsĩ nesa walika vau, that is the only option you have. Ndatĩka 1 yaku nĩyathela, tafadhali. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa atongoi mũmbĩtĩkĩlya twambe kwĩthukĩĩsya na mwene nthĩ measya ata. Mũsyaĩĩsya, nĩnavika yu o tondũ twĩkaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩkwĩie, ĩkũmbĩ ĩno ti ya atongoi oka, nĩ yitũ ithyonthe vamwe naku. Nĩyu nĩenda ũsemba ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ kenda nĩsome maũtũmani ala ũendee na kũtũma. Nĩambĩa na mũndũ ũkwĩtwa Charles Ndonye asya, "Mr. Ruto is full of himself, has nothing to do with normal mwananchi. Kwenda nyumbani is unstoppable. Salimia Mwesh DG, he has articulated his points well." Deacon Ndaka easya, "Yĩla mũũneenea payslip, ĩndĩ ko ithyonthe aandĩke ala angĩ mamanthaa wĩa, kwoou weew'a waũmĩw'a wĩ mũandĩke, kola wĩa." We, Samson Musyoka, ndeto sya w'o itongelwa kĩndũ. Honorable Mbaluka Kilonzo ena vandũ vena thĩna mwa wa kũmanya ũndũ nthĩ yitũ ĩendee. Arnold nake asya, "Sukali kilo 2." Aha, ũtũmani ũsu wa mbaĩ, lakini nĩngũsisya ĩngĩ. Matũmanie malika. Nĩ lazima nũsisye ũtũmani ũsu vala wathi wa sukali, nũndũ ũsu eneenea ũndũ tũneenea ngewa ya mathooa ma syĩndũ vaa. Easya atĩĩ, easya, ĩndĩ easya ata, nĩ vaa we, nũkĩte kũwona, wamba kũkĩla, lakini nĩngũũmanthĩa w'o. Ndiũmantha, eka nĩambe kũsoma maũtũmani angĩ vano, nũndũ ũsu nĩ wa mbombaĩa. Nĩw'o ũyũ nĩnawona. Sukali 2 kg, sukali kg nĩ 200, mauta lita 205, na mũtu 2 kg 180. Kwoou syĩ ĩũlũ. Syasya syĩndũ syĩ ĩũlũ. Justus Mutale, Erastus Ketheka vyũ, wĩna atongoi asu, nĩasya kana Kilonzo amũtavĩtye nesa vyũ, na mwĩ mbaa matũ, ila itũlaa kyano na ũtambĩ. Ruto nũkũnĩte wĩa mũseo ũĩminĩ, health, ona kũlya DG kana sivitalĩ sya Masaku oyu syĩkwata mbesa siana ata kwa SHA, na mũyeka ũkenga Akamba, o vaa Mwatate nĩmũkwatĩte nesa. Ũsu asya ekwata mbau Kilonzo 100 kwa 100. Kĩlei nake asya, Erastus tavya DG na mwana ũsu ũngĩ ũnasembie kuma UDA kana oyu maũndũ nĩ mavĩndũku. Maandamano ala next, andũ makaathwa maaũ, na DG na family yake maiketha vo. Ũsu ekwata mbau ũneeni wa President William Ruto ũla ũnaneenie. Kilonzo nũkũmũkwata mbau emwĩa thank you. Aya, ũmũnthĩ mũtũmĩte maũtũmani na fujo sana, lakini nĩngwĩtha ndimasoma onthe we. Erastus, ngethesye atongoi asu onthe na ũitavya Mbalũka kalivu ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ aitũsũngĩa we nũkũkwata mbau Kalonzo wa Musyoka. Aya, Mbalũka nũkwĩtha aitũtavya ũnyanya wake na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ũũ nũyu. Okay, yamba. Okay. Ko wĩkalaa yayayanĩ. Eka nĩ edit, eh? Ũsio kũlewani ko wĩkalaa yayayanĩ. Nĩ Kilonzo. Okay, sawa. Debt isu ũkũtũtavya aĩvĩte mbesa siana ata, Julius Joseph? Na ĩndĩ ve ũngĩ wakũlya naw'o, ĩ ngova itũkovaa mbesa siendaa va? Mũkono mũkono, Ruto here, Ruto there. Ekĩte project syĩva Ũkamba? Mwaka Alex, SHA does not pay outpatient. Ninalipa SHA then nikienda hosi nalipa. Kĩng'oo Nzioka, Erastus tavya Kilonzo kana oyu wa uchunguzi kana study ĩla United Opposition iendee na ĩkwa nĩ experts is placing Kalonzo as a flag bearer. Caroline Mwikali David, kũthũkũma nĩ kwona, kũthũkũma nĩ kwona ti kũtinda ũyĩkũnĩa maleve. Ruto vai kĩndũ wĩkĩte, nyũmba isu ũnũtũkathĩĩa syĩtĩlwa mbesa sitũ na SHA ĩyũthũkũma. Aki ũvũngũ nĩ mũthũku na wĩ mũyo ũyĩthukĩĩw'a nĩ syana ti andũ aima. Kenato Acheluba, is this guy living in Kenya or Rwanda? Actually, he has annoyed terribly. Hey, pole. Sylvester Mark. Ai, we waneena naĩ. Kingsley Mulinge. Hello, Mũtongoi TV. Huyu jamaa anakuanga ana support serikali. Huyu aongee hapo tu, akiongea hivyo kwa watu huku nje, akiongea huko nje kwa watu hivyo, ataona moto. For sure, tumeumia sana. Tangu 2022, hakuna kitu Kenya Kwanza imefanya. Mimi kaunti yangu ni Machakos. Nini amewahi fanya? Nalipa tax ili nipate maisha bora, but ni kuumia tu. Hata saa hii Gen Z hawezi marry juu maisha iko juu. Easya na amũika kũtwaana vena vinya, maisha me ĩũlũ. DG telling us that Kalonzo will be president in 2027 is a blatant lies. Kalonzo does not have resources and numbers. If you cannot beat them, join them. Ũsu nasoma. Arnold, Kilonzo maandamano malikĩlwa nĩ volisi mambĩĩa kũtelemya andũ na tear gas. Jackson Mwendo, yo mwana ũsu ũkwĩtwa Kilonzo nĩwe wĩ kavaa kwa kweli. Okay. Nĩwaneena nesa Mwangangi, ũsu etawa mwana Tini, kana Tini. Enzomo, okay, kĩu nĩ nzomie. Erastus, tavya Kilonzo ndakambĩle ũneena ta wĩkalaa mũingo, nũndũ ndesĩ ene nthĩ nĩtũnoetw'e nĩ silikalĩ ĩno ya. Okay, si ndio na ũw'o wa kĩu. Josephat Muthenzi, did the organizers of protesters respect the right of business people looting, vandalizing premises and attacking police? Let's stop impunity and be neutral. Honorable Mbaluka, you are correct, 100%. John Jacob. Benjamin Kimama, Erastus, UDA imejaa wezi. That's why they don't respect human rights. Mbaluka nĩ wene nthĩ, nĩ wene nthĩ yu, mwana Tini. I can't vote a man with this mentality. Raphael Munyoki, nake mũndũ ũnwĩtwa, nĩ nzomi ũtũmani waku, eka no nongi. MC Daudi Baraka, Kilonzo will continue being a politician by name na kujiita mheshimiwa. He will never win any election with his mentality. We, okay. Onesmus Kinyili, no ngalĩko sya kũya Mũlenyu, nĩ mũteti mwĩsũkũũe wa Nduti. Asante, twakwata ngethi syaku. Mũndũ ũnwĩtwa, ethĩwa watũma ũtũmani kelĩ nĩ somo ũmwe tafadhali, nũndũ andũ nĩ aingĩ. Brian nake, ũtũmani wa Brian nĩwamba kũmbaĩa aingĩ, lakini nĩngũũsisya. Aya, tũendee na kũminũkĩlĩlya. Nĩna ndatĩka twasye itatũ syosoma maũtũmani ngalĩko ya Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube na ndiosa simũ. Ve mũndũ wĩtawa Hugs Mwendwa. Erastus, kindly ambia deputy governor wambe, ĩĩ, naku wambĩĩsye ata? Ũyũ etũmĩte namba yake embĩa nĩ ũnenge. Okay. Aya. Siosa namba ĩsu vau Facebook, eh? Aya. Nĩtwamina. Mũtu yu tĩ nĩ 180, 190 Kilonzo, ndyĩsĩ nĩ wa ngalĩko yĩva, Sylvester Mark. Kaa ka mũtu nĩkaete pain mũno, eh? Andũ measya bado mũtu wĩ ĩũlũ, kwoou measya mũtu ti mũtheeu, o tondũ Kilonzo kwasya, eh? Kwoou nĩ mawoni menyu. Nĩendee nominũkĩlĩlya Facebook nĩ kenda nũke YouTube. Nzyaĩtye ũtũmani ũla ndanasomaa nũndũ maũtũmani maingĩ vaa nĩona aingĩ mwĩkĩtũsyokelela. Aya, twose mũndũ ũngĩ ũkwasya, twenda andũ ma mũthemba wa DG na Mbalũka. Okay. Aya, Mbalũka atwĩie Ruto. Atwĩie Ruto e kĩvĩlanĩ mpaka 2032. Na yu nĩneewie akwetye kũĩa na kũũ kĩthekanĩ. E o vau kwa Ruto. Kana nĩ mwĩanĩe, nĩ kaĩ, eũkũlya kana wavu kwa Ruto, nĩkwatie kũlya ĩsu ũnasũngĩa tũyambĩĩa, maũndũ asu atũmie tene. Aya, Christopher Mbaluto, Rastus, nĩ mũvea nũndũ wa kũete Joseph Kilonzo, nĩ mũtongoi wĩthaa ene vaasa kwa kũtavya andũ ũw'o, vai nthĩ ũkona maisha maisyoka ĩtina, nyie nĩ 24 years kwa biashara, na ndyaona maisha mate challenge ona kwĩ regime yĩva. Ruto ndaneĩthĩa amũika wĩanĩ na akamavuta. Aneethĩie mate wĩanĩ o ũndũ kwĩthĩawa o ta tene. Tavya Mwangangi matae mũika mate kwothothea maende maandamanonĩ. Wisdom. Asanti. Miriam Makeba Mutua, good evening Rastus, ikumbini kama kawaida, ngethesya wa Hampo, DG na atongoi asu angĩ. Felix Mulo Mwanza, yes, Eras, nĩ Felix Mulo from Pipeline. Ngethesye atongoi asu mũno, kĩla kĩvo, please, IEBC iwe independent, ĩte ũthũkũma ĩũlũ wa mũndũ, but watu ndio kusema kwĩanana na ũkũni wa kura 2027, please. Na ĩndĩ wa mũthya, Mũtuku Katike, syetwatie ngalĩko sya Mwingĩ Thitha, na ĩndĩ Stephen Mutinda ngalĩko sya Nairobi. Ĩsu nĩ Facebook, eka tũsembe YouTube, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ kĩla nyũmba o Kalila Wanga, former governor wa Makueni, Mheshimiwa Professor Kivutha Kibwana, wasya kĩla nyũmba o Kalila. Eka tikundie ma YouTube o namo, o ndos maũtũmani moo. During Kibaki's regime, Ruto said, "Kibaki must go. Who shot him?" Mutua Mutuku. Boniface Savali Mule Erastus. Aye, ĩndĩ ĩsombĩa ndikaeta andũ ma UDA. Nĩwĩsĩ ĩkũmbĩ mũyo wayo nũsu, na vaendaa vailyu. Jo Adan Kĩvũũ Erastus tavya Kilonzo andũ aingĩ nĩmaumie silikalĩnĩ. Mũthama Mũsyoka Erastus, ũũ we nĩ wa Ũkamba wĩva? Mũndũ ũũ ũkũneena ũu we ena syana na kĩveti. We kwĩthĩwa ve kana kake kanaathiwe kakaũawa, we no aneene ũu ũkũneena? Mũtavye. Aha, okay. Nĩkwatĩ ũtũmani waku nĩwavika. Kilonzo anafaitia tumbo yake tu. Augustus Robert, John Kilonzo ti Alfred Mwathasai Erastus, atongoi ala matũaa UDA na masyokete Wiper maendee, meenda ũkengethya Kalonzo amanenge tiketi ya Wiper, maeke kwĩkala mbevonĩ mũno na ũmanye nĩw'o kũlya mbalũka ona alea. Kilonzo is not making sense anaongea uongo akitetea uovu. Tupatane ground, brother Meshack Mwanzia. Alvin Vundi, huyu Kilonzo amelipwa shilingi ngapi ndio akuje huku nirudishe? James Mbiti, ala manathie me nyũmba manaĩ o maandamanonĩ. Okay. Vau vangĩ ũkaneena ndeto iw'aa ta mbai mũno. Kũlya Kalonzo Masai owaiwe na number two governments. Kũlya Kalonzo Masai owaiwe number two governments. Ũsu yasya ata? Ndinamwelewa. Joel Nzoka. Mũndũ ũnwĩtwa, nasoma ũtũmani. Freddy, easya ngalĩko sya Garissa, asanti. Ruto one term, ũsu nĩ Freddy. Alpha Gael, easya, kwa kũlya Mbaloka, asikalĩ manengawa mavuti make. Enda kũtwĩa mũsikalĩ aĩle kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ na kyaũ? Kethĩwa thĩna ti maandamano, mbona ũmũnthĩ ndinew'a mũndũ mũathe? Aha. Jackie Mũtheu, Erastus Ndavisie, DG nĩmaĩlĩte kũisya secretary wa kyama kya Wiper. Ve mwanake wĩtawa Njiru, na nĩ mũseo, tavya Kalonzo amũisye. Gideon Kelly, Erastus kĩvĩla kyu kĩkalĩlwe nĩ Kilonzo, tũtavye nĩ mbesa siana tũmũĩvĩe aume ku. We, ai, kana mboe kũedit ũu kidogo, ũsu nĩ waema. Ateti ma ngalĩko ya ũlei maeke kumasya ene nthĩ na, kũmasya ene nthĩ na kwasya Murkomen atavisye volisi maathe andamani, nũndũ ũw'o nĩ kana atavisye volisi maathe o ala meũvithũkĩa police station. Nĩ o vaa Katheka Kauwi ward, ũsu wĩtawa Robert Kĩmilũ. Holy Spirit ashuke Kenya, Stephen Ndambuki. Tony Katz, Erastus, tell Kilonzo, 75% people died in 2023 during Unga Revolution led by Raila Odinga. So hii porojo ya Kilonzo eti people only died during Gen Z 2025 is a fat lie. Mũnyao Mailo, mimi nangoja mjitetee kama wanasiasa. Mkipata uongozi, hatutakula one term. Nĩ o vaa Kĩthimanĩ, Stephen Ndambuki. Na ndatĩka ila sya ũsoma maũtũmani kenda nose simũ. Guys, let's not judge Kilonzo. He simply has a some. Achana na hiyo. Erastus, please. Okay, haya. Ve maũtũmani mandasoma. Hiyo development mnaongelelea, kwani mnafanya ni ya your bedrooms, which we can't see. Ũsu ekũlya maendeleo asu kwani nĩ meva? Kalonzo, wewe, oh, Kilonzo, wewe enda tu Sugoi, na vau mwisho ũkaumana. Gift Muthusi, I best in everything. Wa va. Ũsu seng'ai nũndũ waisye kana finance bill ĩla yalĩle kwĩkĩwa saii nĩyo best kwa kĩla kĩndũ. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ meoka. Timothy Musembi, Erastus ambia Kilonzo sukari already ni 50 kg imepanda na 500 shillings. Mimi ni businessman, so sugar already ishapanda. Okay. Nake Sebastian Paul easya, Kilonzo unatuambia nini? Ruto ndio. Hiyo ni allegation, sina ukweli yake, so sitasema. Alex Musango, Ruto amefanya sana. I support Kilonzo 100%. Watching from Embu Town. Mwangangi, be a good advisor to the youth. James Musyoka. Congratulations, Mr. Kilonzo, for your confidence. Ruto will win with huge margin. Jamrock fans, wasalimie sana hao viongozi, lakini ukweli ũketha 11. Kitui tuko ndani ya serikali. Duncan Jobek. Na ĩndĩ nũndũ wa maũtũmani maingĩ kana some wa mũthya. Erastus, kabla watu waingie studio, please. Wanena nayo. Aiwĩmbĩa nĩ mathima kyaũ. Nĩmũlikana ve ĩvinda kwetwa kwena alcohol blow. Yu mwana ũsu, ve kĩndũ ũkwendekethya. Nĩthaĩ nakyo vaa studio kya ũthima. Kũu ndiminĩa. Director Kevin, twa ũtũnenge simũ yu. Ti mũvea mũno ala mwatũma maũtũmani nĩsĩ ndinasoma onthe. Nĩenda kwosa simũ yu. Nĩenda osa simũ. Nĩenda osa simũ nĩ kenda tũw'e andũ ma simũ namo measya ata. Namba ya simũ nĩ 1380775. Sam Mbenge, nzeũvĩsye mĩtambo ya wasya nesa nĩ kenda wĩsĩthya ala mokũna simũ nĩtwamew'a. Kevin, twĩ na mũndũ kĩsevenĩ? Twĩ na mũndũ laininĩ? Wakũna simũ theesya wasya wa TV na redio yaku nĩ kenda twĩw'ane. Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩsevenĩ, kwa ala mate nayo nĩ 0113809775. Ũu wakũna simũ, ndavye umĩte va, wĩtawa ata, ĩndĩ wĩtheesya wasya wa TV kana redio nĩ kenda twĩw'ane. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na mũtumĩa wĩtawa Ngala wa Kavyũ. Ndina wasya va Kevin, yo? Hello? Ndina wasya, ndina wasya. Yes, nĩngũkwĩw'a yu. Oh, wĩneena na Ngala wa Kavyũ. Ngala wa Kavyũ umĩte va? Kuma Kitui West. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩona kĩla ndonya ũneena nĩ. Ĩĩ. Maandamano ti mathũku, nĩ maseo. Lakini vau vokĩte yu, ĩĩ, twĩka kũikwandamana kwa mambunge maitũ, nũndũ nĩmo twĩthĩaa tũtũmĩte. Ambunge yu. Ĩĩ, ambunge yu nĩmo twaĩle kwĩthĩa tũkĩikwandamana kwoo mĩsyĩ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatũsovesya maũndũ. Ĩĩ, nũndũ kethĩa nĩtwaandamanaa kwoo yu, wĩthĩa me na akili ĩngĩ. Okay. Na ningĩ nake Kilonzo mũtavye-ĩ. Ethĩa njoano ĩsu nũtonya kũlea ũvasyoka. Ethĩwe nake one term. Mũthau Kilonzo, ĩĩ, ndeti mũsakũe vandũ. Asante. Nĩvikaa ũu na thũkĩ ũngĩ. Nĩ mũvea mũno Kavyũ. Ĩĩ, twathũkĩ ũngĩ. Asante sana. Ũsu nĩ Kavyũ Ngala, ngalĩko sya Kitui West. Ehe, wakũna simũ ũyĩkata Kavyũ Ngala. Ũineena o nesa tũkwĩw'e, wete mawoni maku kana o ĩkũlyo kwa atongoi maitũ, nĩ kenda wĩsĩthye namanenga mwanya maũsũngĩe. Aimina eya Kilonzo nake nĩ one term. Aya, simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Nenda simũ itano. Teketeke. Simũ itano. Hello, Mũtongoi. Hello, Josia ĩ. Mawĩo watitwa watinda ata ngalĩko sya Ngĩĩnĩ? Ũtatinda nesa ĩ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩngethĩsye Mwangangi mũno. Nwosa. Atongoi asu angĩ. Nĩ kyakwa kya kwasya maandamano ti mathũku. Nĩ sya maandamano mesie ũvika vandũ weethĩa no ũtone me mathũku nũndũ ĩ, kembwa ĩsu ũvinganga matuka ĩ. Na tũivinga maviasara ĩ. Maandamano ĩ wĩsĩ o kyama mwa ma alimũ, ma ndakĩtalĩ ĩtonaa maiandamana nesa. Lakini ame ũthi ũvunzya mũndũ ũkona ang'ang'anĩte anduka atũle. Asu ti maandamano. Ĩĩ. Natata Olivia, ĩla natata Olivia maũndũ ya akili yakwa nĩnonaa maiandamana. Ĩla mavĩtĩte wĩsĩ tĩivathũkany'a ũla mũseo na ũla mũthũku. Na ndyĩsĩ vala mavia maumaa nũndũ nĩsĩ no kwĩthĩwa asikalĩ aa makĩtaĩsya mavia maiĩtaĩsya tear gas. Nũndũ andũ aa me katĩkatĩ wa andũ angĩ ala athũku. Na wĩsĩ mwesya asikalĩ mavia mwona tear gas, mwona ta mamwakĩtaĩsya o tear gas no mũsikalĩ enda nũndũ ĩkwendaa. Ĩĩ. Kwoou nona sya maandamano ko nĩmesaa viasala. Kĩla kĩngĩ, ĩĩ, kĩĩkw'a andũ aa meũteme sio ii mekumya. Imwe ti nzeo, kyama Mũtavati waisye, ti nzeo ũndũ tũũneena nũndũ wa andũ ala ti nũndũ witũ. Ĩĩ. Kwasya vaikula ikooya kĩu ndiona kyaĩlĩte. Ĩĩ. O na kau nĩona yu asu methĩwa me masinga ma siasa, ĩ kana tĩkwate kĩu tũlwe nĩ syĩndũ ingĩ. Asante. Ũkua ĩla tewetĩtye ĩkona nĩ mĩsinga yekyo, ĩ kana tũlwe kĩla tĩkwatĩte tĩkwatye kĩngĩ. Na Mwangangi, ndimũkethya mũno na ndimwĩa ĩ. Ĩĩ, mũtavye. Ve kĩwanda kĩ vaa kya Ngĩĩnĩ kyatemiwe na ndyĩsĩ kana nĩwamanyie kĩyaathela. Ngĩĩnĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ ndimũlilikany'a kĩona kĩkw'ũ kĩ vaa na tũkĩte mwei wa nyanya vaa Ngĩĩnĩ ati yaaĩsyoke kunda mũthenya o na ũmwe. Kwoou ndatũsyũlĩkĩle vu nĩnamũtiĩa vata ũsu wa kĩw'ũ na kĩwanza kĩĩmu. Ũtũmani ũsu wavika. Thank you sana, ũsu mawĩa wa Tito ngalĩko sya Ngĩĩnĩ, twose simũ ya katatũ. Pole sana kwa ũsu wekala mũno kĩsevenĩ. Ĩĩ. Ndũkanoe. Wakũna simũ enda yĩmbĩsĩ kũna ĩngĩ. Nĩwa onany'a ekala mũno, tiw'o? Ĩĩ, wakũna simũ ndũkakw'e ngoo. Kwa ndaĩa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Wĩneena Jackson kuma Kiambu. Oh, oi Jackson, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ Jackson. Nĩ mũvea vyũ mwa nĩnakona neew'a ũtanu nũndũ wa kwĩthĩa nĩwakavũla kyumwa nesa. Asante, nĩ ũseo. Ĩĩ, ndweke ngethye Ndinji Mwangangi mũno. Na mũtongoi ũsu ũngĩ wĩ vu katĩkatĩ. Mbaloka. Asante. Atĩ o wĩsĩ ndi mũtuo wa ũkethya andũ ma UDA. Jackson nĩwavatie andũ ma UDA ngethiwe. Nĩkĩ? Ndimakethya nũndũ watata ũsisya mũtumĩa ũsu, eka tũmwĩte o mheshimiwa tu. Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda kĩthũku ambe ũmũsisya. Amba kũka vu elinganĩtye moko na dustbin nĩkĩ? Yeah. Nĩ mũthaithi. Kĩ kĩndũ aĩlĩte kwamba ũtũsũngĩa nene, nethĩa atwoneleletye dustbin, ndĩsĩ ngelany'o ĩsu kaĩ ya kawaida. Kya kelĩ, mũtavye vyũ ũmwe, mwene nthĩ wanoie. Maũndũ ala tũkũnĩtwe serikali wa UDA yu, ona ndaĩle ona vanini ũkengana. Asya mbesa sya Hustler Fund, mũndũ ũla ũnaregistie na laini mpya, nĩwonetwe 500. Kĩthũku, naregistie laini wakwa since the year 2004, 0722, na ũthoie 1800, na nĩnengetwe limit ya 500 tondũ nathatie anae mo makova a 500 ma Hustler Fund. Ndyamakova mũthenya ona ũmwe. Laini ũsu ndimbya kĩthũku na vai mũthenya waavingwa nĩ Safaricom. Aiee. Eke ũtũkenga. Ũvoo wa housing. Ĩĩ. Ĩsu kwanza ona ndaĩlĩtwe kũneena vanini. Housing levy ĩsu vai kĩvandũ ona vamwe. Twĩneenea tax, ti kwindavia na payslip ya mwene nthĩ. Yu kũu, maũndũ ala ũkũneena kw'o na nĩw'a kĩthũku eka nĩeke. Ũsu woneenaa vwavwana. Mwana ũsu wĩmwonanga vwavwana vyũ, nũndũ ti ta wĩkalaa Kenya, ta wĩkalaa yayayani. Nĩ mũvea Jackson, nũndũ wa wĩ o kĩsio, lakini ndatwĩkaa nesa. Asante, asante. Asante. Aya, we. Aya, nĩ mũvea ũsu Jackson, kuma ngalĩko sya Kiambu ũmũnthĩ ateta mũno. Twose simũ ya kana, ntiele simũ ilĩ. Simũ nĩyo next. Hello, hello, mũtongoi. Hello? Hello. Ndiwa mũndũ. Wakũna simũ neena. Hello? Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Asu atatũ ma mbee makũna nesa. Hello, mũtongoi. Hello? Aya, nĩwasemba. Ndĩsĩ nĩ credit kyaĩte thĩna kana network. Twose ũngĩ. Hello, mũtongoi. Hello? Iya. Valika maweku. Ĩĩ, ndiũmwĩw'a. Nũmwĩkie kĩsevenĩ? Aya, nĩwasemba. Katwone ũngĩ. Aha. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Ĩĩ, nĩneenete nao, ngũkwĩw'a. Hello. Hello. Nĩneena John Mũsya. Eka kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Nĩneena John Mũsya. Ĩĩ, John Mũsya. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV. Ĩĩ. Sawa, mbetanga ũsu. Tafadhali, mĩao nĩ kana wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya. Tũyĩw'ana, twananga masaa. Hello, mũtongoi. Hello? Hello? Tũjaribu angĩ elĩ maĩ matũendee nũndũ wa masaa. Nũndũ nĩona aingĩ mekũna na mayũneena. Aingĩ namba ĩsu nĩyo ũkũnaa ũneene umye mawoni. Tafadhali, ndũkakũne tu. Kwenda ũ comment, no ũkwenda ũtetea. Kyaũ, kyu kyaũ kya ũtetewa serious? Kwenda ũ comment, no ũkwenda ũtetea. Kyaũ, kyu kyaũ kya ũtetewa serious kĩtĩine ũkweli? Yu osekeka no we mwana wa kĩla kĩtu ũvoe, tivoea mũndũ kĩndũ kĩthũku. Nĩ kĩndũ kĩna woo. Ona etha vailye ata. Ona ũtw'ĩke yu mbalĩko nini kĩĩsa ata kĩ kĩndũ kĩseo. Vai na mwĩao wa mũndũ etwe kĩsasi. Okay. Ĩĩ. Ti mũvea mũno. Yu syĩndũ sya mũthemba ta isu syaĩlĩte ũtetea. Aya, yu kĩ. Okay. Ĩĩ. Ti mũvea mũno. Yu syĩndũ sya mũthemba ta isu syaĩlĩte ũtetea. Aya, yu kĩngĩ nĩ maisha. Ngewa ya sukalĩ, ona ngũineena na mũtu, nĩ pathũku. Pathũku, ona ndiũ, ona nĩseng'ani kyaũ tũkĩetha tiangi vau. Ĩndĩ, okay, yu atumĩa no angĩ nĩw'o maichanganywa o nesa. No meũweta o syĩndũ ũndũ vaĩlĩte na Mwangangi nĩw'o asongete nesa. Vaĩlĩte etha kũilyũ. Ĩĩ. Na nengĩ Ngai akatũtethya atĩkaumene. Asante. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Kethania wasya wĩ Ilovi ngalĩko ĩva? Nĩathĩa Ruiru. Ruiru? Ĩĩ. Sawa. Asante. Ruiru kauntinĩ ya Kiambu. Etha ndiũvĩtya. Kĩnĩku no Ilovi we. Twose simũ ya mũthya. Hello. Twĩ midnight, eh? Alaskas. Ĩĩ, watinda ata? Nesa, wĩneena Vita Mũmina Lũkeme Valinĩ. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ tũminĩe. Ĩĩ, yakwa nĩ kũlya, ndiũkũlya ĩ. Kũlya. Etawa Kĩlonzo ũsu wa UDA. Nĩ wosu. Kwa mũkũlye nĩw'a ayasya kwĩ andũ matũmanaa maandamano ĩ. Ĩ, akatũtavya syo ũseo asu matũmanaa nĩ kana tĩkamanyaa. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ Kĩlonzo nake DG witũ ĩ. Ĩĩ. Ndiũmwĩa malindye nĩ kana kula wĩthĩe nzeo ĩ. Aĩ myaũ? Andũ ala metha makwie no metha makũnaa kula. Kura. Ĩ, andũ ala metha nĩ kana atũthũngĩe ala makwie. Kana no metha makũnaa kula. Oh. Aha. Na kĩla kĩngĩ ndimwe ya DG ĩ. Ĩĩ. Ve sivitalĩ yĩ Ndovoinĩ Lũkenya Ĩvalinĩ. Ĩĩ, Ndovoinĩ Lũkenya Ĩvalinĩ. Ĩĩ, yaakiwe nĩ ngavana wa witũ Wavinya e MP Kathiani. Na kwĩ andũ no moko makatũseũvĩsya sivitalĩ ĩsu tafadhali. Wasya nĩ Ĩvalinĩ kana waveta ata? Lũkenya Ndovoinĩ. Lũkenya Ndovoinĩ. Wodi wa Mũthwanĩ. O Mũthwanĩ, kũya Mavoko. Ĩĩ, kũu Mavoko, Ndovoinĩ nũvesĩ? Aya. Ĩĩ, vau atũtũngĩe nĩ kana tĩmanye. Asante. Itũmanyĩa kana kwĩ andũ ala makwie kana no methĩ makũtonya kũna kula 2027. Nũkũsũngĩa, nũkũsũngĩa. Ĩĩ, sawa. Asanti. Tũũngamĩlye vau. Aendete mũvea mũno. Akũni ma simũ, andũ ma SMS, twatũmĩa ndatĩka 30 twaĩkĩĩthya kana maũndũ menyu me sawa sawa. Na ĩndĩ nĩ kenda nĩnenge atongoi mwanya masũngĩe. Ve ũtũmani wa Mheshimiwa wa ward ya Mũlolongo Syokimau, Daniel Mutinda Ndwiki, ngethesya aeni asu, Ũkamba nĩtũkwenda kũkĩlya siasa sitũ sya ngwatanĩo, kumanwa na kĩla noonie Masakũ, ndambũkanĩ ya Mũsumbĩ, I'm very much disappointed. Na ĩndĩ ũsu nĩ Mheshimiwa Ndwiki. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa mawoni maku, na nĩtwĩw'aa mũyo kavinda kala waumya mawoni, nũndũ ĩkũmbĩ nĩ yitũ ithyonthe. Ndisyoka kwenyu atongoi, kyo nĩmũnenge mwanya yu mũkasũngĩa makũlyo ala mwakũlw'a, kana o kĩndũ mũw'a mũndũ ũtonya react, na kwa ndaĩa tũkatũmĩa ndatĩka itatũ itatũ, twĩntha tweeka nesa. DG, twambĩĩa naku. Okay, ũyasya ta director? Oh, sawa. Kilonzo, twambĩe naku. Twambĩe nakwa? Ĩĩ, twambĩe naku. Good. Eka nose kamwanya ku nambĩe kũsũngĩa mũndũ ngũlilye kana ĩkethĩa nĩ mwana wakwa nĩw'a ata endete maandamanonĩ na asyoka. Number one, twetĩkĩlana kana andũ ala makwathwa katika maandamano na nĩ ing'eli, na andũ ala mendete kwananga mali ya andũ. Na number two, ketha ve kĩndũ mwĩw'ĩte ona mwĩtavw'a na andũ ma siasa. Ona syana sya atongoi na syana sya andũ maingĩ ala mesĩ maandamano me risk ya kũũmĩanĩa, metũmaa syana syoo katika maandamano. Na twĩ vaa no ngũtavye ta Mbalũke nĩsĩ ndathũkĩa mwana wake ai maandamanonĩ, nĩnĩsĩ DG ndamwathũkĩa, na andũ angĩ maingĩ. Kwoou twĩvika ku ona imwana sitũ wĩanĩ kũla tũthũkũmaa, nĩtwĩtavasya nesa. Ĩvinda ya maandamano na masukulu nĩmatũmaa alerts na makwandĩkĩa asyai kana mũikatwae syana syenyu sukulu nĩ kana tũ avoid issue ĩsu. Ĩngĩ nĩ, eka nose nĩmatũngĩanĩsye andũ aa makwasya ũvoo wa maũndũ momũ na kyaũ. Mwene nzĩ athũawa nĩ mwanasiasa. Nũndũ mwanasiasa enda kula vala ve mwene nzĩ, endaa ũmũkenga uchumi nĩ mũthũku na maisha nĩ mathũku. Na ĩsu story yakũnĩwe mbika mũbeberu etũsumbĩka. Na umaala Kenyatta oka akũnĩwa the same story, na Moi akũnĩwa the same. Na nĩ ya andũ, vai ĩvinda Kenyatta kũtw'ĩkĩkaa atĩ Kenyatta oosie mũkate wĩtewa nĩ mũbeberu silingi 10, Kenyatta aũtw'ĩkĩthya silingi 5. No. Vai ĩvinda kũtw'ĩkĩkaa Kibaki oosie mũkate Moi anaũtesaa silingi 20, Kibaki aũtw'ĩkĩthya 10. No. Vai ĩvinda twasya Uhuru ĩla woosie silikalĩ, Kibaki atesaa mũkate 40 bob, Uhuru aũtw'ĩkĩthya 20 bob. In 10 years from now, tũtonya ũkitya DG nĩwe president of this country. Mũkate tũtonya kwĩthĩa twĩũwa 200 then kana 150. Na ti kwenda kwake, na ti kwenda kwa any politician. Maisha nĩ progressive. Na ũvoo wa uchumi wĩthĩaa more personal, it's micro economy. Nĩ personal. Ve syĩndũ ũtonya kũ afford, nda afford. Ve syĩndũ DG ũtonya kũ afford, tũta afford. Nũkwatya? Mũtu ũsu tũũneenea, tũkwasya 180. Ũtonya kwĩthĩa DG ana atesĩ. Nũndũ tiwe wĩkaa shopping kwake. Lakini we nĩwĩsĩ. Nũndũ kumala vaa no mbika ũthi mũsyĩ wose kathangũ wĩkĩe. So, uchumi nĩ more personal. Tweka ũkengwa nĩ anasiasa memanza kura mokengethye. Na twĩmũsakũa suo na brother waku wamwĩkĩa kĩvĩlanĩ kyunĩ, ti ũkatw'ĩkĩthya mũtu ũsu atĩ yu nĩwauma 180. No Ruto natatie, aumya 250, aũtũnga kũũ ĩtheo 140. No ĩndĩ ũng'ae o kavola, lakini andũ nĩmakethie, nĩsĩ nũsyoke ĩngĩ ana. Ĩĩ, kũu katika syĩndũ isu sya kwasya uchumi, kyaũ nĩtũmĩte isu twekanĩasya. Na kĩngĩ kĩla ngwendaa kũkũlya andũ nĩ kana ũvoo wa jobs, ve mũndũ wa mention ũvoo wa jobs na mawĩa. Isu still nĩtũtavĩtye nĩ nzĩ, nĩ issue very delicate, eh? Na andũ ala mate na mawĩa. Andũ mathũkũma, maandĩke angĩ. Na andũ mathũkũma, maandĩke angĩ. Na environment ya investors yĩ nzeo, nĩw'o andũ makwataa mawĩa. Na environment ĩsu nĩyo yathaniwe nĩ serikali wa Kenya Kwanza yĩlika, kana ĩka create environment ĩtonya kũ create employment na kwete investors. Kwoou kyu ikyo kĩtumĩte wĩthĩa andũ nĩmeũteta nũndũ company mbingĩ syĩkĩte ũvinga vandũ vasyo kũvingũa. Kwoou nĩenda Kilonzo aelewe ĩla tũkwasya mawĩa matĩvo kũlingana na ũndũ kwathaniwe. Tĩasya kana environment, ũndũ andũ maendee na kũka maingĩvĩte, andũ ma mũika maĩlĩte ũseũvĩsw'a system na environment ĩtonya create more job opportunities, more investors. Nĩ kenda investors moka, syana sitũ ikakwata mawĩa. Kwoou andũ measya kyu nĩkyo serikali ĩtakwetye, ĩkwetye kĩndũ kĩngĩ tofauti. Kwoou kau iko ngwendaa kũũtavya ĩũlũ wa kĩla tũũneenea ĩũlũ wa mawĩa ma syana sitũ. Kyu ikyo tũũneena. Ĩndĩ ĩkũlyo yĩla nakũlw'a nĩ mwĩthukĩĩsya ĩũlũ wa siasa syakwa, nenda kwasya ta ũũ, nĩtũnoonie formula tofauti ya siasa. Na nĩ tested. Na nĩw'o nenda mbaĩ ya Mũkamba yambomanya, nĩ kenda yu ndĩkekenge. Waisya nũkwona Raila nĩwatũtũmĩie twamũkũnĩa kula ĩvinda ya Kibaki, na we athi development atwaa kwoo, na oolwa nĩ kula sitũ sya Akamba. Waisye ĩngĩ Raila ĩla ũnookie ĩvinda ya Uhuru, asyoka kũu, development atwaa ĩngĩ kwoo, oolwa nĩ kũu kwitũ. Ĩla oyu wendie broad based, akuĩte kula ila inakũnĩtwe na Akamba. Anasyokie na kula isu atwaa development kwoo. Na moolwa nĩ kana kula ila syamũtw'ĩkĩthĩtye kĩla watw'ĩkie sya Akamba syaĩ o nthĩnĩ. Na kwoou nĩtwaĩlĩte ũsoma kana nĩtwĩtha tũyenda kũlea kĩndũ kyu, lakini tũkakĩlea kĩitũũmĩsya twĩtha no ithyĩ atumanu. Siasa nĩsyĩthaa development, mbikĩa yavu ĩtũmanyĩte, it is purely based on ũndũ community yooka vamwe. Na twĩtonya kwĩtĩkĩla going forward, na nyie yu ta nĩ mũtongoi. Ndi andũ maitũ twĩtĩkĩle twĩkĩe kula sitũ syaanĩke. Wĩthĩe mũndũ ũla ũkwenda usũĩsya kula aĩle ũkomantha Ũkambanĩ. Nĩ kenda ũnĩ wĩthĩe kwĩ lami, kwitũ kwĩ kĩw'ũ, syĩndũ ikatwawa kũndũ kũngĩ. Kwoou nyie kĩla ndonya ũkũlya Mũkamba w'onthe vala wavika, nĩ kana tũsome ĩsomo yu ya kana ta mbaĩ tũyaĩlĩte ũthi kwa election ya 2027 twaanĩkĩte. Ĩ, nũndũ eũkũlĩtye ĩkũlyo specific, relationship yaku na Nĩtũkĩte vau, nĩtũkĩte vau. Ĩ, nũndũ ndatĩka no isu. Nĩ kenda kya mwiso nasya ta ũũ, serikali ũũ witũ nĩtũnonie wĩvuta andũ ala Akamba maitũ manaĩ vo. Twoona mwana witũ wa KEMSA wĩtawa Mulwa, Doctor Mulwa, tũmweteele anenevw'e atw'ĩke CEO, oonũvwa na avetwa. Tweteelete mwana witũ wĩ NACADA wĩtawa Mũteti asukumwe atw'ĩke CEO, avetwa. Twenete mwana witũ wĩtawa Malonza e waziri, eĩtũthũkũma, avetwa. Na andũ aingĩ na madam ũnaĩ KNTC, ũneetawa Pamela, o namo mavetwa. Yu woona andũ menyu meilika ũthulumiwa, wĩthaa ũyĩwa keka mwĩ na andũ mamũtetea vu nthĩnĩ, mbaĩ yenyu yĩtha yĩendee nesa. Nũndũ ala angĩ maikwĩkwa kĩva. Kwoou nĩũmanya siasa sya mbaĩ nĩ important. Kwoou andũ maikesa ũkengwa nĩ kĩu, ĩsu ĩ constant. Okay. Kwoou going forward, lasima tũkatetheanĩsya mbaĩ ĩno kũneena na wasya ũmwe. Vala mbaĩ ĩno ĩketha, tũneene na wasya ũmwe. Nĩnakũlw'a relationship yakwa na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka ndaneetasya kĩvĩla kya ũsumbĩ kya 2022. Kwoou vayĩ Mũkamba waĩ ĩlevenĩ. Kwoou nyie nachuzĩie katĩ wa sera sya Ruto na sera sya Raila. Na waisisya, yu oyu elĩ me vamwe. Asu elĩ maĩ malevenĩ me vamwe. Kwoou tweteelete nĩ formation ĩngĩ yĩva ĩla ĩkũka ĩtũtee sera tũsyone, nĩ kenda wĩthĩe nĩtamanya yu ithyĩ ta andũ twĩthi ngalĩko yĩva. Okay. Lakini kũkatw'ĩkĩka kana Kalonzo nĩwaĩlĩte kũtw'ĩka presidential candidate, mbaĩ yonthe yaĩle elekela vu. Vati kĩtumi o na kĩmwe ve Mũkamba wĩ vandũ Kalonzo eĩtw'ĩka president waĩlĩte ĩthe mũvinga. Na nyie James Kĩmanthi wa Mbalũka ndyĩsa ũvinga Kalonzo wa Musyoka eĩtw'ĩka president. Ngeetha lainĩ wa mbee kũtũmĩa malĩ yakwa na vinya wakwa Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Siasa ii syũkĩte. Ĩĩ. Asante. Ĩkũlyo ĩsu nĩwasũngĩa nesa. Nĩ mũvea. DG, pole, wasya waku wĩ sawa. Sawa. Ĩĩ, twĩ kwaku. Oh, thank you. Kana mbie nakũnie elĩ ala makũna ũmwe kuma Mũthwanĩ na ũngĩ kũya Ngĩĩnĩ, vandũ vetawa na kũu Mĩtambonĩ. Issues isu ĩnoosa. And mbwĩ kũkwenda kwa Ngai, kyumwa kĩĩ I will find out status yasyo, na nĩmeona maofisa metũ, maitũ on the ground. Na nĩkwatya o administrators maitũ no meew'a syĩndũ isu na syĩndũ isu imasyĩsĩ. Kĩndũ kyonthe kĩũkonia mwene nthĩ wa Masaku, kĩla kĩtonyeka nĩngwenda ĩya andũ maitũ, my colleagues in the county government, ala me katika the grassroots level. Syĩndũ isu ona ene nthĩ matanesa ũvikya kũtĩ, nĩmaĩlĩte make sure nĩsya channel wa syavika, nĩ kana wĩsĩthĩa twĩ responsive government. Yes. Eka kyu nĩvikye vu, na ndimea, nĩmeeka nesa maineka naĩ, Tito na nzamba ĩno ĩngĩ ya na kũu Mũthwanĩ. I will follow up, and they will see some reactions. Okay. Ĩla, eka nasye ta atongoi. Tũte, embwe wĩsĩ wĩ MCA, embwe wĩsĩ wĩ deputy governor, embwe wĩsĩ wĩ member of parliament, either woman rep, senator, kana member of National Assembly, kana o mũsumbĩ, kana o mũnini wake, kana o governor even, please, embwe wĩsĩ ndwenda embwa wĩ accountable, uma ovisinĩ wa public. Nũndũ ene nthĩ ma matukũ mena nzĩa mbingĩ sya ũmantha na sya ũmanya ũw'o. Na nĩ lazima ũkũlw'e. Yo makũlw'e ti ũkũlw'a ala ti ovisinĩ. Nĩ ti ũkũlw'a na nĩtiendeea ũsũngĩa o vala tũtonya. Kya katatũ, nĩkwatya taeka no nthimie my blood pressure ndilika mũomonĩ ũũ nũke vaa. Ona nĩona nauma vaa ngũyũsisya ndakĩtalĩ, nĩ disappointed ĩ Kilonzo. Kabisa, kabisa. Yani, ve syĩndũ vaa waneena so serious. Mũtu ũmwe kĩlo kĩmwe, kĩlo kĩmwe, it is almost double ũndũ manoosie serikali ĩla ĩnavĩtie. Kĩlo kĩmwe kya mũtu, kĩlo kĩmwe kya sukali. Please, shut up. Ĩla wĩvindĩtye, nĩĩvindĩtye ki, tĩmbw'e tĩ na some sanity. Na kyu ngũneena, embwa ene nthĩ mese. Na by the way, Kilonzo, eka ngũtavye, nyie nĩendaa supermarket, nĩendaa ndialano, ndiĩkwania anybody aĩ ngũkĩa kũthi anywhere. Ona yu ndiũka vaa nesĩla na kiosk ya naũngama nakethya andũ and then I bought something na nĩkaenda. Kũu, nĩenda kwasya, ĩkethĩwa kĩla twoona this evening, kũla kwĩ Kilonzo, nũndũ ũneeni ũsu now'o neew'a mũnene waitũ mũsumbĩ aneena, then nĩkwona kana tĩina solution ya andũ ma, kĩla kĩũthĩny'a andũ ma Kenya. Na nĩkyo ũkwĩw'a ndyasya, Mheshimiwa Mbaluka, mbee my apologies. Na nĩngũkwĩa, nĩngũũtavya nĩkĩ kĩla kyaũtuma nĩkwĩu. Na ĩvo tĩ mũsavalanĩ na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Twooka vaa Masaku. Na akũlw'a, ĩla ĩtawa ndaĩa, akũlw'a nĩ the then mũsumbĩ wa Kenya. Mũsumbĩ aũngamie somewhere here. Asya alĩ, vaa after Susu Center ve vandũ twaũngamie na Mheshimiwa Kibaki, Kalonzo e vice president. Na Mheshimiwa Kibaki asya alĩ, "Huyu Kalonzo nimefanya kazi naye vizuri. Na wakati huo ukifika, mtaangalia. Na sisi tutakuwa hapa." Nĩwĩsĩ ndana elaborate. Na wethĩa nĩyakyonekana andũ aingĩ ta wa endorse Kalonzo. Lakini statement ĩla waeteie vu mbee asya alĩ, akũlilye Kalonzo ta deputy wake amwĩa, "Niko na maofisa wawili, nimekuwa nikifanya kazi na wao, na vile nimefanya kazi na wewe, naomba unishikie wao mkono." Na a point out to Professor Kivutha Kibwana Makueni na Doctor Alfred Mutua here in Machakos. Na Kalonzo, true to his commitment, atuma andũ asu amakwata mbau. Ũmwe atw'ĩka ngavana Makueni, ũngĩ atw'ĩka ngavana va. Secondly, and this is why I wanted to apologize to Mbaluka. Mbaluka ũmũnthĩ, aibu ĩla twĩ nayo ta Ũkamba, ĩna andũ aa meaa Kilonzo na andũ ta Mũtusi, somebody. Kalonzo mwene, twĩ mũsavalanĩ once again, ekũũngama Kibwezi, akasya vaa twĩ na candidate, twĩ na candidate mbingĩ including wa Wiper. Lakini Akamba nĩnamũkũlya kwa ndaĩa, kũnĩai Mũtusi wa kula. Look at the shame that we have in the republic. Taembethya kĩndũ kyu kyaendi, ũmũnthĩ most likely, andũ sensible mesilya ta Mbaluka ũmembw'a me mbunge. Okay. So, in this case, ĩ point ĩsu ndienda ũnena nĩendaa kwasya alĩ, going forward, nũseo tambaĩte naĩ na wasya ũmwe. Okay. Ũmũnthĩ, yĩĩ tũkwĩw'a tiasya tiĩwa ndũkasakũe kyama, sakũa mũndũ. Kĩndũ kyu nĩ kĩndũ, nĩ strategy yumĩtw'e kwasa na andũ ma, ala mamanyĩie kũaany'a vaa Ũkamba, nĩ kana wĩse ĩthĩa Kalonzo aineena kĩ kana atongoi ma this region maineena kĩ, wĩthĩa ve andũ angĩ vaa maũtũmĩwa kwenda kũaany'a mbaĩ. Na ĩla twathi vaaya katika national level, ũithi ũyĩwa Raila asya nye nooka na kĩkavũ kĩ. Ruto yĩu asya nayo kyakwa ti kĩĩ kĩyusũe. Ũngĩ akasya kwa vaa kyakwa kĩyusũe. Ũla Kalonzo ayũka ũsiw'a ayĩthĩwa aya. Kyaku kĩthianĩkĩte na kwanza amwe tinya nĩ namo angĩ maina Raila. So in this case, andũ maitũ twambe ona the bigger picture, ona twambe ũvetanga Kalonzo in the equation. Ngwatanĩo yaitũ nĩyo ĩtũtwaa vala nĩ ũtũtwaa. Ta mbaĩ nĩyo nĩ ũtũtwaa kũla nĩ ũtũtwaa. So in this case, nĩngũũngana Mbaluka kwasya nũseo, timbwe tĩ wasyanĩ ũmwe. Na especially now that Kalonzo is a leading candidate. Ona kyu nĩ another major factor ya ũtuma timbwe tĩ more united. Nĩ kana wĩsethĩa, ona thĩna ũla twĩ navo wa vaa this assembly here. Taeka ti andũ kũthi kwambĩĩa ũmonaa na kũu State House Ilovi. Thĩna ũla twĩ naw'o vaa assembly tĩimbwe naw'o wa kĩsiasa. Na thĩna ũsu w'onthe ũtũmĩĩtwe no kĩndũ kĩvithanĩtw'e nĩ kana siasa ikũnwe vaa Ũkamba. Wĩsethĩa ve na entry point ya mũndũ mũna. Okay. So, asante. Na last point nĩ kĩndũ kĩla kĩkũnĩtwe nĩ serikali ũũ. Serikali ũũ twĩ naw'o. Nĩ kĩndũ taembethya ũw'o waw'o institutions ila twĩ nasyo Kenya nĩ independent. Ũmũnthĩ kũaanwa kũla kũnowaaniwe. Mbee, ĩvinda ya mbee Azimio maandamano ala matongoew'e Raila Odinga, andũ maimbwa makw'a, andũ makwie. Andũ maimbwa ma abductiwa, makakwatwa, makakya ũndũ tũtesĩ ũndũ maĩte. Na kĩndũ kyu kĩnaendeeie kwa mũika witũ. Nĩ far from it. Nĩngwenda kwasya keka nda reveal, ve mũndũ mũnyanya wa mũnene mũno katika serikali, a very senior person. Syana syake inaĩa maandamanonĩ. Inaĩa maandamanonĩ. I remember even some of them, I rescued them. Syana syake mũndũ, a very senior person in this government. In fact, if I mention, you will not believe. Na ũyona mũndũ ũsu nĩ mũndũ. Na in fact, to my surprise, esiombea, syana imwe iye, we nĩwe serikalini. Lakini kĩla kĩũtwĩka katika nyũmba ĩĩ, we nũtonya mbua twĩanĩĩsye, lakini almost we yu wĩ weka, ithyĩ na mamu na andũ ala angĩ, twĩw'a tĩ avinyĩĩe, na Kenya navinyĩĩe. Okay. Na ango father mamwĩa, by the way, nthĩ ĩno, kyama mũnene ũngĩ ũneenie, kũkwata Uhuru andũ emetie nthakame. If it means tiendee kũawa, tiendee kũabductiwa, as long as nthĩ ĩno ĩkaseũva. No twĩkale, na ĩndĩ kamũthya, katika ũneeni wakwa, nini, in this is this. Nĩ ndeto sya mũthya yu. Kwa ndaĩa, na ni nditũmĩa kĩtese kĩ kya mũtongoi. Tĩsisye mũno kĩla tĩũneena ta atongoi. Issue ti nĩneene naĩ nĩ kana nĩkwatwe nĩtw'ĩke nĩ famous. Aiye, tĩsisye nthĩ ĩno nũndũ nthĩ ĩno ĩ yaitũ. Yes. As long as nĩngwenda Kalonzo a take over, kana ũmbalũke mbwe, kana onaku wĩ mbwe wĩ o mũtongoi wa yaũnĩ, nũseo ũke kwosa nthĩ ĩkwatene na nthĩ tĩũneena ũndũ ũmwe. Yo nĩkĩ? Chepkirui kana mũndũ ũngĩ asinda internationally, tĩw'aa tĩ proud, mwana ũũ nĩ mwana waitũ watwĩka nesa. Nĩkĩ ũmũnthĩ o yuyu, Mbalũka tĩkone leading candidate? Timwona ta Mũkamba, na timwona ta umĩte Makueni. No yĩthĩ ithyonthe we are around there. Yes. So, this nationhood, statehood, it's very important. Nĩ kana wĩsethĩa, nĩ, ona ũkesa ũsisya ndineena policies sya serikali, ndime oppose. I don't oppose the president or the government. It is their policies. Nũndũ ĩla mena policies nzeo, ĩla nthĩ ĩno yĩendee nesa, ũkethĩa andũ maitũ maiũthĩna. Nĩ nzeo kwakwa, nĩ nzeo kwa ala me vu, nĩ nzeo kwa Mbalũka, kwa Kilonzo, na kwa everybody. That is the point. Yes. Ti ũvike vau. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ mũnini wa ngavana kaunti-inĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Kilonzo Mwangangi. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Na ĩndĩ katũthi ũu nĩ ndeto sya mũthya. Mbalũka, ndisoma vaa SMS kavinda kala DJ aendeea na ũneena. Ve mũndũ wangũlya, Mbalũka ũteti wake ũvikie mũthya ĩ, nũkwĩsa kũka ĩngĩ kana vailye ata? Wĩna ndeto sya mũthya kwa ndatĩka ilĩ syathi mũno. Minĩe na kĩu, ve mũndũ ũkwenda ũmanya kana Mbalũka no ũkũka ĩngĩ. Asante. Mbee, eka nasye kana kwa andũ ma Kibwezi West ala naendie kwĩtya kula, nĩngwenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ nĩmwaũngamie nakwa na mwanenga kula mbingĩ. Nĩmwĩe asanteni sana. Na nĩ kũmaanisha kana nĩmendie policy syakwa ila namatavisye ĩvindanĩ yĩu. Na nũndũ mayaanzonoka manengie kula mbingĩ, nĩngwenda ũmanenga assurance ya kana 2027 nĩngwĩtha vo nĩthukĩĩsye mawendi moo, na nĩthukĩĩsye wasya woo, nĩmanye yu ĩvindanĩ yĩĩ mo menda tĩka ata. Kwoou, yĩ ngeetya kĩvĩla kya Kibwezi West kya ũmbunge 2027. Ũsu nĩwasũngĩĩka. Ndeto sya mũthya yu twĩmina. Asante. Kyakwa nĩ kwasya kana, number one, ndeto ila syaneenwa nĩ Deputy Governor, mũndũ w'onthe wĩ kĩvĩlanĩ ndakew'e woo eĩkũlw'a makũlyo asũngĩe ene nthĩ ũndũ ũthũkũmĩte, nũndũ andũ mena expectations. Kuma mũsumbĩ kwenda ũvika MCA, kĩla mũndũ akũnĩiwe kula nĩ kenda ethe e answerable kwa andũ ala mamũkũnĩie kula. Thank you. Kwoou kĩla mũndũ eyũmbany'e kũkũlw'a makũlyo, nũndũ ĩsu yo marking scheme. Na wakũlw'a ĩkũlyo, woona weew'a yeeka vinya, manya ĩsu nĩ sign ya kana ĩkula ĩsu nĩyaĩte. Kwoou ndeto isu isyo ndonya ũneena, na ĩndĩ ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV, nĩmũtũngĩe mũvea, na ĩndĩ mũendee na kũtwĩthukĩĩsya. Asante. Ti mũvea mũno, ũsu nĩ James Mbalũka, nĩ mũteti kuma kũya Kibwezi West, etasya kĩvĩla kya ũyumbe, na nĩwe aĩkĩĩthya kana 2027 nĩtwavikwa kw'o, akenda ayĩtye kĩvĩla kĩu kya ũyumbe ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West. DG nĩ no nenge ndeto sya mũthya, ko ve kĩndũ kĩngĩ kyaumĩla nengĩ? Ĩ, o kamwe. Ĩ, nĩ kana nĩthi vala ve Kilonzo tũmine. Maybe you can go. Sorry. Songea. Ve kĩndũ kĩũsaũvya. Sorry, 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 sorry. Nĩendaa kwasya ve kĩndũ, a trend which is very dangerous. Na nĩenda ĩngĩ kũsisya. Ĩvindanĩ yĩmwe, my good friend, na nĩmwĩta good friend nũndũ nĩtũneenaa na ĩtĩthĩĩtwe ĩmwe mbunge yake mbwe mũnene, e mũtongoi wakwa, wĩtawa Mheshimiwa Aden Duale. Ve ĩvinda waisye, na kĩndũ kyu kyatũkũna mũno, waisye, weethie andũ bombs ila syĩkwĩkw'a kũndũ kũngĩ, maikesa ũkima Isilii, syĩndũ isu mekye Masakũ. Na yu weethĩa nĩ ta noona ta kanyw'a wavĩtũka. Na yu the other day ve kĩndũ kĩngĩ ũneenie. Asya makanisa na a single out Catholic. I think he was referring to Christians. Ya kana syĩndũ ii maendeesye mateũneena ndaĩ maandamano kyaũ, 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 kyaũ. Syĩndũ isu mayaneena ĩvinda yĩva, nĩmekũandamani mũsumbĩ ũũ wĩvo. Na ĩvo ngwendaa ũmwĩa kindly, Mheshimiwa Duale, wĩ minister appointed by the president. Isu no ila maũneeni, ala maũneeni tiongelela vala vandũ. Na wĩ in a positions of leadership. Ekaenda kũete makanisa Muslim kyaũ katika syĩndũnĩ. Embwe nũona vena mũndũ wĩna issue, please raise issue ĩsu nayo. Ithyĩ kũũ ũndũ mbundĩĩtw'e, ona ĩkanisa yĩũvoyea ungu wa mũtĩ, ona ngethĩa Aislamu meũvoyea ungu wa sua, navundĩiw'e tũmanenge ndaĩa. Yu vu wenda kũi serikali ĩno ila syĩndũ maendeesye. Ũvũngũ blatant na kwenda kũ disregard other institutions. Either Muslims, kana Christians, kana o Catholic, kana o AIC, kana whichever, ti andũ ma siasa, lakini nĩmevo Membwaa mevo na history mbĩa asu nĩmo malũngaa nũndũ nĩ conscience of the society. Ũtũmani ũyavika. Ti mũvya, ti ũyu. Kilonzo. Ĩĩ. Aya. Ndeto sya mũthya. Kanose kamwana kau na ndeto syakwa sya mũthya mbingĩ syĩthi kũla kwĩ DG. Saa ila nĩ refer ũvoo wa prices na isĩ no wĩthĩe atethĩa esĩ na ndesĩ. Oi nĩkwete simũ ĩsu yakwa nĩnĩtũmĩwa alert nĩ Quickmart, nĩva kĩla mũndũ wonse ũshopea na kwĩva na simũ nũtũmĩwa messages, mena promotions. And na no ngwonie messages vano sya mũtu wĩ 149, sukali wĩ 176 2 kg. Syaĩthĩ ũu. Enda ũtwonethya vaa oyu kameranĩ kana tũkwosa selekalĩ, oyu thooa wĩ ĩũlũ mbee wa au. Tũkwosa selekalĩ DG, vai mũtu wa ngima waĩ below 240. Kũlya kĩla mũndũ vaa, vai mũtu wa ngima waĩ below 240. Vai sukali waĩ below 260, 2 kg. Oicho supermarket, nũkitya sukali 2 kg wa 170 something, nũkitya sukali ila ingĩ maybe Kabras expensive hizo. Wĩkitya maybe si around 200 plus. Okay. Kwoou nĩka ũkenga andũ vaa kamera nũndũ wa nini. Number two, I'm a Catholic myself. Nelo, na kĩla ĩvinda nĩkalaa na ndasivi, na ngamĩtia na nĩnomĩsyokea. Na sentiments sya Ndwale nĩnaisupportie. There is a mistake we are making as a country. We are not parenting young people. This is what I'm telling young people. Ti nthĩ ya mbee andũ mokitanĩa nzĩũ. Na wasya historia andũ kĩla ĩvinda mai katika streets nĩtwaasya mathayũ. Now as a church, as a parent, as a government, what do you tell these young people? Eka twĩke syĩndũ ii ũndũ syaanĩwe. Nĩtwa agree vaa na nĩwĩwona andũ katika messages matũma masya, currently ila siendee ti maandamano. Nũndũ vau ndwĩsombea atĩ sio twĩ na maandamano na twĩvinga nduka sitũ. No, asu ti maandamano. Na vai mũsumbĩ wanekũka vaa a support that thing. Vai kanisa yanekũka vaa ya support that thing. Okay. Nambelewa? So, eka twĩke syĩndũ the right way. Ketha nĩ katiba tũmĩatĩĩe ũndũ ĩkwasya. Article 37. Eka twĩke ũndũ alimũ mekaa, ũndũ doctors ekaa. Na nĩyo kĩtumi naĩsye vano, ĩkethĩa syĩndũ isu nĩsyo twĩkaa. 2024, twĩ sure twĩthĩa twaasya thayũ o na ũmwe. Ve mũndũ vaa wakũtavya kĩndũ very kĩna wisdom mũno, atũma message. Asya, twĩ sure vai mũndũ ũnakw'a, nũndũ twĩnethĩwa na maandamano, right? But ĩkethĩa twĩ na maandamano sure, o naitũ twĩvika vaa interview ĩĩ. Sure ala maandamano ala manaĩ nĩnetĩtwe TV 47. No nywe nũtũmĩa motorbike. Tayari ũtalĩkĩka. Okay. Na andũ nĩmendie, lakini nĩ mavia moswĩte. Yes. So that is not what we need as a country. Kwoou leaders, tweke kũmanza kura na kwenda ũtavya mwene nzĩ kĩla ũkwenda. Na nĩtavasya ene nzĩ noka vaa noka kũkwĩvya. Nũndũ nyie ndiũkwĩtya kura, na ndikwenda kũtavya kĩndũ kĩna mũo mũnukanĩ atĩ ũngũnĩe kula. Nenda kũkwĩvya ngũtavya ũla ũw'o, ma nũndũ kwĩka ata ũnĩ. Number two, ka mwisho ngumala, eka nasye, twĩ vata na Kalonzo, na nĩngũtavĩtye vano. Kalonzo, nĩsĩ e 11, ũndũ Mbaloka wanena, tiaĩ nĩtũmũleaa, nĩtũmũkũnĩaa kura. Ona 2022 twĩna Mbaloka twakũnĩe Ruto, nũndũ Kalonzo ndaĩ 11. Ti sawa? Na kyathi ũndũ kyendi. Akethĩa 11 no mũkũnĩe. For now akethĩa 11 ndiamba ũmũkũnĩa, nũndũ nĩnĩsĩ vai mũndũ ũngĩ ũkasinda mũsumbĩ. Asante. Vai mũndũ ũngĩ ũkasinda mũsumbĩ. Nĩtwĩsĩ nĩ two term. Na vai maana twasye kura na kũkenga mwene nzĩ. Nĩsĩ kũka vaa kũkenga atĩ Kalonzo akavĩta ongama nĩ makosa. Na nĩkũtavya ũla ũw'o nĩ kana tumale vaa twĩsene. But no tũ plan from 2032 ũndũ tũtonya ũvanga siasa. Na nĩyo nakũtavisya vaa ngwambĩa. Ekũyũ nĩmeka, Ekũyũ nĩmendie 34 years, Kalenjin nĩmaĩ 34. Kwoou Kalonzo nasyoke silikalĩnĩ, tũsisye ũndũ 2032 matonya ũtiwa na Musalia na andũ asu angĩ matũsukuma mbee. Ti mũvea mũno Kilonzo. Thank you. Tũkamantha mwanya ũngĩ, Mbaluka, weke kwa ĩkũmbĩnĩ. Asante. Atumĩa mayĩ mũo mũno. DG, Asante. Ti mũvea, kethania wasyokethya, kethia gavana. Na ĩndĩ atongoi, twĩvike vau, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya mũthya. Vaa vethaa maũndũ maingĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, no wĩw'e mũtongoi mũna vaa waneena, weew'a woo kana aũthatya mũno. Ta Jackson, nũthatiwe nĩ Kilonzo, kũu nĩneetie pole on behalf of him. Na ala angĩ ũkew'a wathatw'e nĩ DG kana Mbaloka, kana o nyie nũndũ wa ũlea ũsoma SMS yaku. Pole, tiuma vaa ĩkũmbĩnĩ nendaa tume twĩ sawasawa nĩ kana twakomana ũnĩ tũnywe mayani na wĩ nthoo ya mbemba. Ti sawasawa? Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ala angĩ mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, mũkũni wa visa nĩ Sam Mbengei, na ĩndĩ director nĩ Kevin Mwasya, ũla waĩkĩthya mĩtandao yĩ sawasawa nĩ Joseph Kĩtheka mwene mavĩvye ndongoi mwene, na ĩndĩ graphics etawa Joshua Kitwa. Nakw'o redionĩ, Mũtongoi FM, Mũndũ wĩ Dan Mũthoka aĩkĩĩthya kana ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM nĩmakwata ĩkũmbĩ ya siasa ũndũ vaĩlĩte. Kwa ũyĩtiwa nesa, twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twĩkĩwa yĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, tũendee na kũneenany'a vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwa oyu, koma nesa.